Ok, tuzan caan ah caan ṭha caan sunglawi kan pe i lam kan hruaitu kan biakmi Pathian a min ka thangṭhat i cu lawng si lo tuzan ah biaruahnak nak kan nei ṭhan lai. Lengcung tlang he biaruahnak kan nei hna lai i cu chung ah cun comment tete mah cun biahalnak tete tampi ṭial khawh si lai. Hal khawh tawk hal khawh ka ka zuam lai. Cun tuzan bia kan ruahnak he lengcung tlang nih khan online biaruah kha van ka sawm i mah biaruah van ka sawmmi chungah khan tu atu ah caan ṭha caan caan rem hngak in tuzan hin kan ruah lai ka timi ka si. Caan ṭha caan sunglawi kan pe. Cu atu hi bia kan ruah dingmi pawl hna cu zeidah a si lai ti si cun tulio raltuk raldohnak mah kha a si lai i Mah kha mah pawl kha biahalnak te kha kan van tuah pah hna lai ti kha pakhatnak bik ah van sawm ta ka duhmi san hna cu si. Kha cucu kan van ot ko lai. Tuzan bia kan ruahmi cu a tlangtlang in kan van kal lai i a pakhatnak ah Kamlo group le atu lio raltuk raldohnak pahnihnak, a pathumnak ah CDF le CNA kong, cun Chinland Council kong, a panganak ah cun Laipa kuzung le Chisibawi bia kan ruahnak di le ar kong kha mah pawl kha kan ruah lai ti le amah saduhthahnak ning in kan van kalpi lai i a ṭha rem ti ning khin kan van tong thluahmah ko lai. Cucu pakhatnak ah van chim ta ka duh si. Tuzan caan ah Lengcung tlang tawnnak caan ṭha kan hmu. Online kan hmu bal lomi tampi an thei bal lomi tampi zong an um lai caah nangmah na sining le tuzan ni bia ruah na duhmi ti kha a puanh ti kha tawinak te van kan chim ta lo ti kha na na theih awkah van sawm ka van sawm ta. Ok, ka lawm. Um, sabik ah mipi le a kan zomi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha hika hmun in chim ta ka duhmi si. Uh, Laipa ka zung he a can can ah cu kan au khuan ton le hlan ah cun kan au khuan ton le atu ka au lo na sau a ngai zong ngai ngai ve. Ti tikah atu hi kan thei hngal lai kan ka thei bik ka hngalh bik ti si lo in kan raldonak hi ka vun tuah lengmang ka i bu te ka lung kha aa rem lomi tampi um ve caah khan tu bantukin keimah nih ka sawmmi si i ahohmanh kan tling lai lo. Nan duhmi in bia kan i chimpiak kho hna lo. Kan thei bik kan hngal bik kan ti lo kan ni na hngalmi tampi an um lai. Cua kan lung um bia te tu ka si ti kha sabia van chim ka duh i kei hi Khabung khuami ka si, pa bia ka si i ka pheichi lengcung tlang si. I atu bantuk ah hin bia ka ruah dah dingmi hi kan thinlung ah ummi hi kam lo ka ruk kong siseh, cun atu kan raldonak til operation kong zei rung ah dah Hakha CDS Sporting zong kan ba tuk kan i din lai an ti mah zeidah an si hnga ti bantuk le cun a dang atu US politic kong lei i nizan i Laipa ka zung hele Chan Sibawi an timi kha Facebook ah an khat dih le mah kha ka van hmuh ve tikah ka lung ṭha ve lo i he mah ti mah ti cun a si rua lo ka ti le mah ti kha kan i ruah lai. Cun a dangdang zong hi kan i ruah chap rih lai i kan tling kan ti hrim lo i minung cu a palh khomi kan si. Laipa ka zong zong a pal khomi si, keimah zong a pal khomi ka si. Cucaah comment lei zong kha kan fian lomi um ahcun hi ti di hoi si ti tu tiin mi tu kha zei kan ti lai, pamh le volhpamh le velo tu kha biachia tu kha i ralring deuh hna usih law a hram thok i a dong tiang hin kan ngei piak hna lai hi ka hmun in sawm kan duhmi hna si. Ka lawm ngai te. Siseh, cucu kan van ot ko lai i pakhatnak ah lengcung tlang timi kha vuiṭumnak tlang ti si i mah kha a min rak thang ngai. A min rak thang ngai. Zophei holh cun leng timi cu vui si mu, cung ti cu ṭum ti si le tlang ti tlang kha si, vuiṭumnak tlang ti si le ropi bak si an khuami hi kha si cun tucu kan van ot ko lai i keimah lengcung tlang le Laipa khuazung hi cu lungretheih ding zeihmanh lo. Kannih cu aa thei cia le kannih hi cu kan lung aa khatmi ka si. Cun Zophei ve ka si. zabung le khabung bak ka si. Thinphan awk um lo. A pakhatnak lei kan kal lai i atu na van chimmi ah khan kamlo group an dirh ti si le kei cu kamlo group an dirh hi ka thei lo le zeitindah an dirh ning si, zeitindah na theih ning, mah kha va kan chim law nangmah na hmuh ning kha va kan chim ko. Okay, mah ka zawn te ah hin kamlo group hi atu hi a van dir le atu member hi za le 50 hrawng a van caw cang lai ti ka zumh. I vau rong ah khan a van chim ko i annih nih an i lakmi kha zei kan ti lai, Chinland government phunghrampi article 9, 31nak cang khat na ma si, mah kha kan i lak an ti le i mul policy ṭha te kan neih an ti ko. Sinatein atu kha member kha thong minung pakhat a lutmi nih thong hnih siseh tiin an ti. A dang tlang a huat deuh in direct in vun chim ko ning law mah hi kan dothlennak hi a di dong tiang hi a di hlan lo chung phaisa kan thawh peng lai tiin koruk an van tuah. I a ṭha ngai ko. Asinatein keimah a chiahnak lei tu in rak kan ruahpiak hrimhrim lo in keimah ka hmuh ning ahcun Kalay le Vau rong an um, Chinlung media um ṭhan, tlang kip ka kip in tlang au ciceu a si tikah hin mah hi Chinland government kan dirkam lai a van timi hi a ṭha cu a ṭha ngai ko nain keimah cu mah tihin an tuahmi ah cu a si kho deuh lo ka ti. A ruang cu keimah ka hmuh ning ah hi cun Chinland government a um hnu ahcun mah Chinland government cu mah Chinland government cu CNA um lai, CDF um lai. Mah CDF le CNA an um hnu ah cun mah kha an kam lo karuk cu van dir ko na seh, an van dir zong ah khan CNA le CDF vialte supporting kha an thi dih hau. Kam lo karuk nih khan a zapi khua ding a tuah hau cang. Mah lo ahcun zei kan ti lai, tang hnih ca kan tang kha ca kan cong lio si rua ka ti. Tang kha ca kan cong lio ah zeidah ca pakhat ah zeidah kan cong ti si ahcun tarpa nih fa 12 ngei hna ti si kan cong. Mah pa pa nih a tarpa nih fa 12 a neimi hna khan a thi lai ah ro a vui tangmi hna cu kha zeikhawm si ah thinghreu pakhat te va khiah dih u law ra pu u law ti. E an ti le thinghreu pakhat te cu an i put le an van lang le pakhat khat tein khiah u duh law ti le e ti le pakhat pakhat in khiah in khiah khawh dih. Kha a si ahcun mah kan in khiah khawh dih si lo mei ti hna le aw ti le kha a si ahcun a zapi te i kom u law pakhat pakhat in khiah tuah minung nih an ti le mah thinghreu pahlei nih cu an kom tikah an khiah tikah an khiah kho lo. Tarpa nih nan hmu ko lo maw a pa nih ti hna. Zei ka pa si an ti le zei ti hmanh ah un kei cu kan thi tak cang hna lai i nan unau rual pahlei nih i ṭhen ṭha hlah u aw. Hmun khat te ah nan um si cu ahohmanh nih an i khiah kho hna lai lo. Ahohmanh nih an i tong kho hna lai lo. Asinain a pipak tein a dangdang in nan um si ahcun mi nih an i khiah khawh dih hna lai. Cucaah hmun khate ra ṭangṭi u aw, mah hi bia kan ro ta hna ee ti a pa nih rovui hna. Hman ngaimi si. Mah caca kan cawng. Cucaah Vaurong nih ka lei au, Chinlung Media nih au ṭhan, Zophei CDF nih than, kan au, sian kan au nih kan i ṭhenṭhek dih tikah phaisa ting khat ah bada million khat kha va hmuh dingmi kha a dangdang kan au cio ti ah khin million thong 20 thong hra cio a va chuah ti ah khin thil pipa kan tuah kho lai lo. Cucaah hmun khate tu ah um u si law Chinlung media man kan i hrawm lai maw? Kam lo ka ruh ah cu maw kan i hrawm lai? Mah ka tu ah i fom le lawh ko u si law a ṭha lo maw? Cun kan lo ka ruk zong cu zeidah atu hi ka ruk van tuah in thong hnih cu a van ṭha ko nain zeidah panṭa si? Chinland government kan van dir kam lai i raltuk raldonak lei kan kan dir kan kan raldonak Kan di hlan lo chung ti kha ti sawsawh kha ngah lo. A ruang cu amah le pangtain pangtain te kan neih lo ahcun thil hi kan kan aung kho lai lo ti ka ruat. Cucaah a kap kip in van kalnak cha cun pakhat te kan hmuitinhmi te hi i fum tawn hna usih law mah ka ahcun hin kan thazaang cak deuh te i um hna usih law a ṭha lo maw ti kha keimah cu ka hmuhning si. Ka lawm. Ka lawm. Mah kha comment lei in thong khat si an ti le nangmah nih thong hnih na ti le mah kha a zat kha zeizat dah a si hnga? Oh, thong hnih keimah cu thong hnih ti ka van thei le thong khat a si ahcun a buai lo thong kha zong va si zong ah mu a kur kha ka van ti mi si. Group te. Nangmah he nangmah he bupuan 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 na kheng he na puan na phe kheng a la ne chia si boi kha cu a no nok di la zei a puan zong kheng kho lo. Tu nangmah hi cu leng cung tang timi vui ṭhumnak taktak cu nangmah hi na si ko. Kha cuti si cun a ṭha tuk kei cu ka thei bak lo le kha. A thei le ka thei bak lo le mah kong kha cu atu na van chim lo ka ka van theih ahcun mangbang za si ko. Tu ah mangbang za ti cu khatalei in varang au khatalei in zeilo ah Chinlung media an au mah hna sungah i phone lo i Chinlung media kha Chinlung tlang aunak kha cahter lo i maka kha tuah ding si ko si a dang cun tunai na biapuan ah khan Pu Zing Cung nih a awtpi hna na ti ma? Pu Zing Cung nih a telpi hna ti si. A telpi hna cu a awtpi hna ko cu. Mah cu phaisa kawlnak, phaisa a miak kawlnak ah mah cu an hmuhmi cu zeidah kan tuahnak lai ti an ti ti si hnga. Beng au kan chiah hnga. Mah cu ra ra tuknak le tu kan ral donak a dih hlan lo chung ti lawnglawng kha an ti le i a te se ma cu ma cu ti khan ti le a huat khi an von ti ti ah khin mah caah cun thil hi atu cu chan ti luan phan cang la cu cu kha cu ma cu ma cu ti dai ma ti lo ka cu a hua ka cun khi thli nih chuai lai le aa ve lo di lai ma kha ka lung um tuk caah kha ma kha ka van ti mi si. Nga kan cawk hoi lai. Ka a dang lei ka vung kal lai. A dang lei ka vung kal lai. Atu lio kan ral tuknak kong ah hin atu ah khan a puan lei kan kal ṭhan lai. Kan ral tuknak ah hin tu ah Hakha tu kha Hakha kan din lai an ti ti ma? Okay, kan kal lai. Atu ah Thantlang, Hakha, mah cu khatalei CNA, CNF lei tlang au cu si. Khika kip lei in peng le tlang cio kan au le ma hi. Atu aa funtom kho bak ti lo. Cu lawng si lo. Varong nih le ngol a duh fawn lo. Chinlung media nih le au fawn. Mah cun Chinland Council an ti fawn le Chinland Council ah le aa fek fawn fawn lo. Cun atu ah Varong ah phaisa an thawh i tasin in phaisa thawh a si fawn. Varong nih tax zeizat dah cik lai kan thei fawn lo cu. Mah mah ka kong zawn te khan zeitindah na theih ning si Hakha kan na ngol lai ti cu mangbang za si ko cang cu. Oh, mah kha atu cun nangmah na bia hin mangbang za ti a lar ngai cang le mai biatar si le zei bia zei bia na chuapi mai ma thuk ngai si ruang ti ka ruah. Ah, tihin tihin ka ruah kei cu. Ah, atu hi kan ral donak hi nizan ti ni i interview an tuahmi Hakha pa ve lo sing zong ka ngai. Tikah a hmaan ngai ka timi cu hmuitinhmi um lo ahcun thil kan tuahmi kan thleng kho lai lo ti ka ruat. Hi minung capal khomi ka si i keimah ka ruah ning mu. Zei kan ti lai a chung a chung an thlek ahcun chungthlek si na din hau. Na lu fak ahcun na lufa si khi na din hau. Silo i lufa si lufa in chungthlek si ve ding cu na lufa mi dam thiam lo maw? A dam thiam lai lo. Cucaah Hakha kha kan i din lai an ti ti kha Kaloba rom chin ah khan screenshot an tuah le an page in ca a van ṭial kan ba chung le tiin can an ṭialmi kha ka hmuh. I an bia ka le ti interview upa pakhat an an tuahmi ka ngai rih tikah a herh lomi khi kan tuah cang ti kha an ruah cang ka ti. A ruang cu kan thi cang kan thi kan thazang cang a dih ti an ruah cang men lai ti ka ruah. A ruang cu zeidah cang ti si ahcun a pakhatnak a tanglei le kan tei fawn hna an ti tang. A tanglei cu a kan chei ti lo cunglei hi seh ti si. Cunglei hi a kan non a kan ṭhuat tikah cunglei hi kan kham kho lo ee an ti lengmang mi si cang. Tikah kha cunglei cunglei kan kham kho lo ti lengmang tu peng lengmang su lo cunglei kan rak kan phom peng lengmang su lo ma cu umzia nei maw? A si ko lo maw? Mah caah cun Laiholh cu ka thei lo. Zei he dah lo ti ahcun kan Zophei cu a zong tui ro sa sa ti he ka lo ko le maw? Zong par thlei an ti. Oh, zong par thlei he a lo. Mu zong par thlei hman mi si. Zong par thlei ha lo ko ti kha he kha ka chia ter ko lo maw ka ti. Tikah cucaah Hakha zong hi an ba ve le an rua an rua le a si kho ti lo. Hitihin cun tiin Hakha CDF upa nih an ruah caah Hakha lei i a rami an kham duh lomi hna kha mah kha si lai. A ruang cu panṭeng lo i tuk lengmang cunglei phawmh kham kho ṭung lo. Tu cu zo to law Naypyidaw PDF siseh, Sagaing PDF siseh, Mungzu siseh, engineering an nei cang hna le tawa tai an ni te na lak le lawngchia hna an tuah, rocket hna an tuah. Vanlawng airport Telezing a kan zuan hnawn ah ka rong tian an kah lengmang lam hla in. Tu cu technology a sang tuk cang. Ka chim nu bi zei dah si, zei dah sep si, zei dah si ti ahcun kan Laitlang le kan unau hna hi engineering a thiammi an um ko. Atu hi US lei siseh, Australia lei siseh, vanlawng kana hi kan van cawk kho le zei kan ti lai US dollar i ting 40 an ti zongah an i phang lai lo hi aw. A um bak kan cawk lai. Vanlawng kan ah a um bak tiin tha te kan pale nih promise a kan pek si ahcun US ummi le Australia lei ummi nih phaisa an phang lai lo hi. Silo in cawk lo, ti lo, tuah lo ahcun phaisa cu a pam ti an kuan an, an sammi ka ti hi ti hi an sammi ka ti an sum dih cang hi. Cheukhat. Cucaah ral zong lung tukter lengmang, cunglei e, mah cu e ti lengmang. Mah hna cu cia cunglei in ti na cun cunglei ṭih chan cu no so ding pe si ko te tu lo in ko ding si ko te. Kan tuk le kan thi ko lo maw? Ming Aung Hlaing nih a kan ngamhmi cu a niam te vanlawng a zuang an ti hoi. Ek hmanh a kan eiter lo lawng si cang tu hi. Atu Thantlang ralkap za le pakul fai nih Thantlang phan cang. Hakha i lutmi nih. Tlawmpal a hung chuak lai zei dah phan lai. Victoria khem le a lut lai i Victoria khem van ṭhut a ting lai te. Kha ruah a hau cu. Ral tuk lawnglawng tuk sawsawh. Kuan rak kan pe u ti sawsawh a nga ti lo. Zei dah kan baumi si. Mah kan alu fak si cu alu fa nak kan dam hau. A chung thlek cu chung thlek nak kha dam a hau. Cun zo tuah u law kan Lai lei khi Lai cuk te i ral a domi kan si le vahka hna man kan number Laitlang lei in India zan thong ke number man um cu mah number khi kuan zakhat aa tlung cu mah kuan zakhat aa tlung mi si tikah tawa teng hna zong khi sam hna selaw vanlawng kah na ser tuan hna seh. Kei cu tlung ning law ka ti vanlawng kan ah ser in lai duak bak in ser in kuan zakha maw zan hi maw aa tlung i ron i in zan thong le zan le tampi kan rom tikah cun minung nih tlaih awk ṭha lai lo ca vawlei khum bak in vanlawng an hnu lei a zuang lio ah khin pe 400 hrawng pe 500 hrawng aa hlak cang ti hna hnu ah culo pe thong ka hrawng aa hlak cang ti thla hnawh tuah hna usih law kuan 200 a zuang ahcun kuang thum nih cu voi khat ah hma a pu lai voi thum hrawng ahcun hma kan puter cu a ra zuang ngam ti lai lo te. Mah cu ti lo in ka lengmang do lengmang phaisa ra tho u ra tho u ti lengmang i kuan la zeidah a si ti hi zeidah kan chambau ti hi kan chanbau mi review a tuah in mah cu fimthiamnak khawm in phaisa er cu phaisa clear ding ti si lo in ti hin ti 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 lengmang cu zeitin dah ral kan tei teng lai. Hakha CDF zong an ngol mi hi zei ruang ah si ruang ngai hau cu. Cucaah cucaah atu zong hi kan tuahmi hi zei dah si? US ummi vialte zong hi Australia si a dang ram thumnak phanmi kan ti lai cu. Mah hi mah hi kan chuahpi lai ti ahcun phaisa thaw hi an an har lo i Vaurawng ah Pu Zing Cung nih vanlawng kan ah ka chuap kan chuahpi kho la dollar ting hi um ahcun ti lio ah A um bak ti i an ti ve le an chuahpi pi le cu ka thei lo. Ting hnih cu chim hlah u, ting nga ting ruk tiang phan kha. Atu ting song thum rong, ting som li rong si seh. One two three bak in phaisa an thaw lai, Laimi nih. Cucaah khua ruat ngai hau. Kan timmi hi zei dah si? Kan timmi sep hi zei dah si? Na chungthle ahcun na lufa si ding hau chungthle si ding hau na lu fang ahcun lufa sin ding hau cute tuk so in tuk ti lo la au khuang so lo au khuang ti lo kan minung hna caan pan lo maw ka ti mi si ka lawm. Okay. Tha tuk tu cu tawi deuh tete na kan chim piak ve te lai. Mang mang za. Atu cu Varong nih vanlawng kahnak kan cawk lai an ti le kan cawk an ti le vanlawng kahnak a rak si lo si lai cu. Mah kha si le Pu Zing Cung zong nih vanlawng kahnak um ting hnih nan chuahpi a si ti le atu cu a um ṭhan lo si lai cu. A um ahcun cawk tuk lai cu mah i million. Kan hnu lei ah 2023 ah khan CNF nih budget plan 25 million an rak ti le maka khan 30 million hmuh cu mu. Atu ah Varong le CBC USA pawl hna an aumi ah khan 12 million reng lo an hmuh cu mu. Mah cu atu ah hin kakip ah an au ṭhan ah tampi cu phaisa cu a zatawk cu a um ko lai. Cucu sinain an va cawk kho lo caah kha si lai le mah kha cu kan van lanhtak lai le atu tan ah CDF a cheukhat an ngolmi kong ah hin tu na van timi ah khan van peh kha si ko le. Atu hi Hakha kan ngawl lai tiah cun Thantlang i ngawl ding phunphai in atu hi an van kal. Mah hi sisehlaw kan ral hi kan tei kho lai maw? Cuti si ahcun CDF, CNA, CNF lawng hin zei ral aa tei kho lai maw? Aa tei kho lai lo. CDF Hakha i kan i ngawl thai lai ti si lo kan ba tuk le kan i din chung rih lai an Kan ti i mi din si. chung lai ti si ti. I hiti hin keimah nih ka pu darmi le ka ruah dawnmi ka ti lai cu. Cun atu ah hin kan nizan ti ni i bawipa pakhat nih bia a hun chim ah minung pakhat nih kuan za thum bei dingmi kuan 70 hrawng lawnglawng kan i put tikah kan kuan a dih ti cang cu. Tikah zeiti hmanh ah ruang ai haumi cu ral an tuk ti le ve lo tikah Chinland cozah nih ral tuk ti lengmang khi si cu. Pu Ṭhen nih zong nih Chinland cozah nih ral tuk a ti ko cu. Kha cozah pakhat nih cun ram a ngei lai. Upadi ning te cu ralkap a nei lai. A hmanmi si. Chinland cozah nih ral ka tuk cang lai a ti hnu ahcun ral a tuk dingmi Chinland cozah nih khan strategy a suai lai, budget a suai rih lai. Budget a suai lai, ṭha tein maha bioha mi bioha a suai rih lai. Mah tiah ka thla khat maw, thla hnih maw, thla thum maw, Chinland cozah nih ralkap a thi a badabia a thimi cu an um te lai i hliamhma a pumi ca an Medicaid ca tiang kha Chinland cozah nih palai nih a suai lai. Ngaingai te ti ahcun Chinland cozah nih palai nih a suai suai lai i Thantlang kan do lai, Thantlang kan lak lai ti timtuahnak nei si ahcun minung 200 sila 300 maw ralkap 300 ka herh Chinland cozah nih a ti si ahcun minung 300 caah strategy ṭha te a suai lai. A suai lai i Medicaid ca siseh Zankuang le meithal kun tiang kha Chinland government nih khan budget a suai lai i mak a tlamtling hnu ah ralkap Zophei CDF ma za ra Hakha CDF ma za CNA ma za ra u ti a au hna lai mak ah khan mi ha bio ha bi ni bio ha ti si le mak ah ani nih an hruai hna lai ti hna lai an ti hna lai mak ah ka thaing tha te ma ti ma cu kal na ding si la o ma cu te tha te Chinland cozah nih a chim lai mah cu ral an va do lai cu. Mah cu ral do phung a si cu. Si ti lo i Hakha CDF ra u, Thantlang CDF ra u, Zophei CDF phaisa an nei ti lo cu meithal kun 70 ahcun zeitin Thantlang khua cu an lak khawh reng la. Zia utu tang cu an lak khawh a dih ci te. Ka cawza ka si ti ko ṭung i au lang au i an ca me ni khe le meithal kuan hmanh a cawpiak kho lomi government cu zei dah si? Ruah ngai hau cu. Ruah bak hau cu. Chinland Council, Chinland government san tlai lo ti ko ne. Oh. Cawza pakhat ka si ti ahcun a tuah ding ka rian si ma kha. Cawza pakhat sining cu a tuah ding hring ka rian si. Si. Tu hi ka van ruahmi ah a van kal thluahmah i tulio raltuk raldohnak van kal pah in a cungah kan van lut ṭhan te lai i US lei kong tawite kan van chim hna lai. US lei kong tawite kan van lut hna lai i zahan ah Chelsea bawi he Laipa kuzung kan ruahmi US election kong si le tu hi US election cu Vote an thla cuahmah cang i Swing State vialte cu atu hi Georgia lamang cu atu hi cheuthum ah a cheuli ah cheuthum vote an thlak cang. Mah cu si i atu hi US ram election hi a ropui tak. Mah kong cu zahan kan ruah kha si. Mah ka video te khan cik le Laimi Laimi ṭheo cu mah ka video te te an cik i mah ka ka hmuh na ti bia kan ruahmi a sullam le zeilo hmanh khan thei kho lo. Mah kha si kaw nangmah na hmuh ning le zeitindah US i thimnak he na hmuh ning ti kha vun ka chim tuah lo. Nan biachim khi a hram thaw cu ka ngai le ka busy le ka ngai ti lo le a donghnak ahcun mah kha an i tha khen ti tiang kha a chuak le nan bia kha atu kha ka chim ṭheo. US politic kong chan sibawi he nan i ruat lio ah politic kong nan i ruat ma history kong ka thei lo. Mu a cia ka lak um ka thei bak lo. A ruang cu nangmah nih ka politic kong lei na va kal rua ka ti le chan sibawi nih history nih khan leh ṭhan. Ti kong chin tlang kong le kha um zia hni lo cu. Kan annih cu annih cu politic an khel an thiam lo cu. Oh, a va thei a va thiam thiam lo cu um ri seh. Ti kong chim lio ti kong te kha chim ding si. Tlang kong chim lio ah tlang kong te kha chim ding si. Atu ni hi politic kong kha nan ruah ruah ti ka ruah. Tika zei kan ti la a pakhat ah amah chan sibawi zong nih kha a vun chim i a vun chim lio ah khan pakhat ka theimi cu US zei kan ti la senator ah a chan thiah special election um ti kha special election a um tawn zei bantuk dah si a um an ti mu nangmah nih ka thei lo na ti rua. Mah kha amah nih a vun chimnak kha ah mah ti cu biahal ding si lo. Mah ti cu zeitindah Laipa ka zung nih a thei reng lai ka ti. Zeidah cang ti si ahcun a bia amah chan sibawi nih zong khan a vun chim le amah te mu a Facebook ah ka zoh ṭhan le a chem a caan te ah a zici mi pakhat kha aa aa ton sua tikah special i thimnak caan te um a zei chan te ah an ti si ah cu mu aa susuami te a um sual tikah an ti cu phun si cu oh ma cu thi lo mu a tong sual tikah na va thei colh lai cu silo in direct bangin thim le mi space um ti cu nangman mang bak za si ko lo maw? Sia. Oh, oh ma tu kha ama nih kha biahalnak kha chan si bawi kha a va kheng kho dio ruah lo ruah si ti ka ruah. Cun Si maka maka zawn ti kha ne bia ka vun tan lai na mu. US ram snake hi zakhat an um. Zakhat an um le special election um lo. Atu ah hin 34 election an si. Kan hnulei ah khan election si le maka chungah special election an timi cu ruahlopi minung a thih sual ah ruahlopi in a thih sual ah asalo ah ruahlopi in thil pakhat khat cang ruangah sizung ah um ruangah ṭuan kho ti loin aa hnu dawh a sual a si ahcun maka zawn te ah khan an i zah kha an lawnter i mah kha special in mah cu an thih sual ah timi le maka i pakhat khat sizung ah um i dam kho ti lo in a si cang lai ti ruang ah khin mah bantuk kha cu kumpi kum 20 hmanh ah pakhat pahnih te lawng si. Aw maka mah ah kha mah ah kha a chim duhmi khi si. Mah ah kha ani politic lei an rak thiam lo caah khan ti US ram ah special election um ti si 100 sanai special um lo. Bawipang i an thih sual i anmah hmunhma um i tu kha vanchiat a tawngmi caah i thimnak um lai ti kha mah tu kha special tiah an auh piakmi hna kha si. Mah kha mah kha cu keimah thiam lo zong pakhat cun zeilo ah politic lei ah rak theih theih lo tuk ruangah khan mah kha an ka halmi kha si. US ram ah election cu special lawng te si dih. Anih cu kum ruk ah voikhat i thim si mu. Kha van pe ko. Mah te si ti ah khan Chan Sibawi khi cathiam a si. Cathiam a si i ani khi bawi lami si. Ṭha te a tuanbia ka hlethlai tikah bawi a lami a si. I cathiam a si. A hlan te media a ṭuan cangmi si i politics lei zong hi hlan tein a ra au cangmi a si. I thong hnih le hlei hleithum hleili hrawng ah mu ka ra thei cangmi si i thil timi cu cheukhat phundang tein can sibawi zong nih ka ruat lo i a dang tlang in ka chim tuah lai. Ka fim ka tinak si lo. Keimah santlai lo sanga te ka si ko. Asinain cawnnak hi degree thong zakhat hmanh ka nei hna selaw ca zong hi thong zahnih hmanh rel hna selaw kan nu nih hrin chimi lai hrittennak thluak ngeih lo ahcun pakhapa chim ahcun tenglang degree lak an timi khi mah khi a can tawn mi si. Uichuar si ko cu uichuar. Uichu mah bantuk a can tawn mi si. Kan Laimi cheukhat zong khi degree a sangmi khi an ṭi tuk hna. Ka ṭi nai sai hna lo. Can an ca an thiam ko lai eh. Asina belte i nu hrin chimi thluak hi a sei tuk mi si. Carelnak a hrutmi zong nih ca a thiam ko lai, a fimmi zong ca an thiam ko lai. Sinatein nu laihten thluak hi a si kho deuh lo. Mah te hi an nei pah lo si ahcun hman awk an i tlak lo ee ti kha keimah cu chim ka duhmi si. Cucaah Chan Sibuai lei zong kha nizan i Laipa ka zung he zong bia an ruahmi kha an duhmi khi kam hnih chim ahcun a tliang dingmi si i elnak ding um lo. Republican le Democratic an kalpi mi khi hi ti hin si hi ti hin si ti kha a dih ding a si ko. Zei elnak ding zong um lo. Cucaah mah bantuk kan fak tuk in Laimi zong nih kin eh Laipa ka zung eh chan si buai ti lo in an duhmi politics kha zei he disi zei he disi ti direct von chim a dih khi mi khi si. Mah kha mipi nih kan i zawn cawl ding khi si ko lo maw ka ti. Cucaah fak tuk i el ding si lo eh ka ti mi si. Maka zan ah khan tihin si cu mu chia sibawi kha a zeidah aa lungthawh ve hnga ka thei ve lo. Khualtlawng ding ka si le tiah a ka ti phone ah Facebook ah a ka call i ka tlai kho lo. Mah cun a ka call ṭhan ka tlai kho lo. Cun ca a ka kuat i ka um har tuk le US khualtlawng ding ka si le US politic kong i ruah tu sa a ka ti. Chim ka duh ti si. Ka timi cu keimah kha rian ka ṭuan pah lio si ka timi cu ah zei kong dah kan ruah lai ka ti US politic kong hme teh a ka ti. Okay si ko cu caan kan piak ko lai teh ka ti le mah kha caan ka van pek. Mah kan ruah keimah ka ruah ning ahcun D party lei an policy atu US ram media tampi nih an halmi dah cu Donald Trump kong siseh Joe Biden siseh an debate ah khan policy le politic future plan mah kha an kalpi mi kha mah kha an hal hna cu mu. Nang president tuan law zeidan na si lai, nang president tuan law zeidan na si lai, US ram ca zeidan na tuah lai tim kha US politic kal ning kha mah kha biahal si. Mah kong kha kan ruah lai ti ka ruah i ka van hal tikah khan ani mah ah ka cun ka bia kha bia ngai ti lo khan bia ngai ti lo khan bia ka bia kha van ka tan thluahmah. La mah kha an hnulei forhtu an rak um. Hno forhtu an um ka thei ko. Forhtu an um le an party di pawl party pawl cu forh cang ahcun an ziak hna le khi mi bia zong ngai ti lo cu ma kha si le ma khan a el in phun kan el mi kei zong nih ka hngak kho ve ti lo. Mah cun kan ruah lai khi ani kha history lawng te a hal. History lawng hmanh si lo lih lih lawng te kha a ka hal. Lih lawng te a ka hal mi cu kan chim lai. Donald Trump nih Russia sinah COVID-19 i vennak seh a kuat pazeizat kuat a ka ti. Ka thei tuk lo. A kuat a ti ko cu. Kha nangmah te na thei maw ti a thei fawn lo cu. Donald Trump le amah i a kawltu hna nih Donald Trump nih a kua lo ti cu an fehtermi si ko su. Cucu Donald Trump cu na theih bantukin US ram ah Russia host an timi kum li chung 6.8 million ting tingruk le 6.5 ting 60 le ting nga dih bak Donald Trump sualnak an kawl le an hmu lo cu chung an hmu lo. Mah pawl kha a ka hal tikah ka thei ve ti lo. Cun Mexico ramri ah ramri hngaktu pazeizat dah an chiah a ka ti. Ramri hngaktu cu atu cu anmah nih custom they put up for custom ti si. Custom cu anmah nih aa zat ning in duh ning khin chiahmi si ko. Cucu border patrol ah khan zei bantuk zeizat thlan chia an duh ning an chiah ko teh. Mah an chiahmi cu ralvengtu si loin amah autu ding ah an chiahmi hna kha si. Mah pawl kha a kal ning kha si. Zahan kan ruahmi kha cu Chelsea boy kha a thiam ko lai, a fim ko lai. Na politic le cun zeihmanh rak thiam lo. US ram ah Donald Trump si, Kamala Harris si, tutan i Kamala Harris a sunghnak ding cu a puan pakhat lo. Cun pakhatnak, a pahnihnak US kong ah a tuan hal hi aa su deng aa su deng thluahmah le Zeihmanh ka chuahpi ti lo. Thaizing kip tu ah cun leng tang lai lai pa kuzung caw kan tha lai i puai kan tuah lai si ko. Mah ka si. Velo mah ka zawn te ah cu mu. Atu hi cu Donald J Trump hi zakhat ah 80 hi a tling ding si cang ko le mu. Si. Zakhat ah 80 hi a tling ding si ko le a te chia ko le ka chim lo lo ko la ka van chim la keimah ka ruah ning mu. Chim ko. Atu hi Donald Trump hi US a ummi ca cun special si kutcaw si. Zei ruang ah dah politics a khehmi kha ṭha tukmi cu test kan lak lai hna la lo. A von ti bak ah khan Laimi cu iman la fak test le a ṭhum dih hoi lo cu. Si. Mah ka US ummi ca cu a ṭha lo. Zakha zakhat a ṭha lo. Case pipeline a stawmi muhrupa nih a stawmi kha a von pe ṭhan lai i atu hi dasi man nih atu hi nizan i Donald Trump kha cu nizan ah khan Velo News ah zong ka zoh le fang kha le pia 80 bak in a von ṭhum kho phungpoi vun tuah kho 80 le pia li ti ko. Oh, a von ṭhum kho atu India nai tlawmpal atu hi khuasih si le a tla ṭhan. Donald Trump a van chuak a a caan a ṭhang a van dih i Joe Biden nih a van ṭuan cangka te i economy a hnursawn caw direct bang COVID-19 zong kha a si pun ah in mah tapi kha a seng hna lo. Asinate fama lio ka thlaruk hrawng ka cu fang hnih le pia 50 pia 20 hrawng a van kai le thlaruk hnu ahcun a kai thluahmah le fang li tiang phan. Asinatein US ummi hrang ca cu a ṭha ngai ko nai ke cu zei kan ti lai Chansi bawi zong kha a chimmi kha ṭha te a kheng kho lo ruang a si. Bet atu Biden cozah khi atu pi khi ma ti khi si ca si Donald Trump nih khin Democratic na in Republican nih hin minung an kan la lo cu refugee hi Democratic tu ko refugee a kan lak deuh cu a hlan deuh ah Donald Trump lio ah ka zoh to million zeizat dah kan lak mu US mu kei hi Donald Trump nih seng ar thu cangmi kha Donald Trump nih Obama nih seng a thu cangmi kha Donald Trump nih a kong the ro pho le Donald Trump chan ah ka va phan cu ava thlen cang ka te bak ah chim duhmi cu kan nih zawn ruah lo in kan nih cu Pathian nih a kan dawt le US dam te kan phan kan har zong ah kan ei ṭhianṭhian kan har lo zong kan ei ṭhianṭhian sina belte in Malaysia i aa tapmi Australia i aa tapmi kan minung hna caah ka zawn ruah pa hau. Donald Trump cu a lak lai lo ti refugee a lak lai lo ti si lo a lak lai. Innka kha Joe Biden chan i innka kaan hi on mi kha Donald Trump ka khat lawng on lai. Atu a vun tling ahcun zote u nupi pasal a ngeimi nan nupi le a hnorsuan lai. An ra lai lo ka ti lo an ra lai. A fawi lai lo. Donald Trump nih a phi dih lai. Ka le khi ho hrawng zong a phi dih lai. Nupi pasal aunak ding a phi lai. Fale aunak ding zong hi ṭhen hnih ah ṭhen khat a phi dih lai. Ar tuk cang lai. Cucaah atu Chin ni ah khi cun Donald Trump cu special si tu Russia le Ukraine buainak zong hi zo. US phaisa a million bak in a hlon che ko cu Joe Biden nih. Atu Donald Trump a hung tling ahcun a show dih lai. Ani cun this is America number one ma he number one ma hi bak a timi si. Mah ti ah khan zei kan ti lai, number one mah hi a ti caah khan Paipa ka zung nih a vun timi kha amah US a phanmi hrang cu a ṭha. Asinain ram hnihnak aa tammi kan unau hna a ṭha rih lo. Pahnihnak, a pahnihnak chim ka duhmi cu citizen phinak hi Donald Trump lio kha question pathum a chap a har deuh. Atu hi Joe Biden a vun kai lama question pathum a hnuh a dawh ṭhan, a fawi deuh cang. Tu President Donald Trump nih a vun kai ṭhan lai i aa te chiami si ko cang caah khan question hi a chap te lengmang ka thei rih lo. Tikah a chap zong a chap kho mi si, chap lo zong um kho mi si ti kha a pahnihnak vun chim ka duh. A pathumnak ah, a donghnak ah vun chim ka duhmi cu kan Laimi nih Satan party e velo Zo Tung Hmung zong kha ca a ṭial, Zo Tung Hmung khi a Facebook zong ca ka zoh. Ani khi ama caah aa ruatmi si lo, Laimi caah aa ruatmi si. Laimi caah rian a ṭuanmi si, amah pumpa caah rian ṭuanmi si lo. Tikah Zo Tung Hmung zong ca a ṭialmi kha di pawl kha a ṭang ngai hna, asinain a ṭangmi kha a point te kha ka zoh le aw ani hi cu di pawl hi kan ti hna si ahcun a chuak si ahcun kan unau hna ram hin aa tapmi te kha a tampi a kan lak khawh lai ti ruahchannak ca ṭialmi si. I mah he khe pehtlai in chim ka duhmi cu Laimi hi US ram ah hin ting thum hmanh kan tling rih lo. US election vote ah hin state state vote si. Atu US hi Indianapolis ah hin Laimi hi kan capital hi Indianapolis ti usila ka pal lai lo. Asinain kan lungrual tein democratic le kan ṭang lai, kan thlak dih lai ti usilaw Donald Trump state si le a tling chinchin lai. Indianapolis ah hin a tling chinchin lai. Mah caah cun thla tu ke cam i el ding zong si lo, a ruang cu Laimi kan i ṭhe ṭhe ni le kan vote khi US hmai ah cu zate man si lai lo, tene man si lai lo. Tikah state state in vote an nei dih caah khan ma state in vote ma za nei, ma state in ma cu vote an nei tikah aa ṭhen ṭhen mi si ti zei khom si ah atu zei kan ti la, atu atu i Donald Trump le Kamala Harris zong he ani nu hi cu zei kan ti la, palai nih hman nei lo cu, Donald Trump nih palai nih hman nei lo ti cu a hman ngai cu. A biachim ah khin US cu president pakhat si ve ning cun hi cu ka tuah lai, hi hi cu ka tling ahcun bak cu ka tuah bak lai, hi ka thlen lai ti kha a chim ding si. A chim ti lo i test kong ah hman pe a tuah hnga ding mi cu inn a cawng mi thongkul thong ah kan bawm hna lai timi kha a vun chim mi si i Donald Trump nih test kong a vun chim tikah test kong kha zei kan ti la, a vun chim ve tikah Donald Trump nih ka biachim mi na copy ti che dei cu na ka copy le na chim a vun ti, mipi zong nih a vun ti tikah atu camping tuan a chim ngam ti maw, ka ka ma chim ngam ti lo cu nu nih Donald Trump na copy ti tiang nu cu ka ka ma du ki zo lo, a chim ngam ti la lo. Palai ni zong a nei ve lo. President pakhat si ve mi nih cun zei kan ti lai, timmi a nei hau. Asinain a timmi kha a um lo caah ani cu abortion no thak lawnglawng kha, no thak kha maka aa tlaimi mi si lai. Mipi nih an duh cun nu le nu, pa le pa i um timi kha aa tlaimi si. Donald Trump zong atu kha mah a pa lo ngai ka timi cu a van thlen ṭhan hoi le mah abortion kong kha state nih a lek khan zat cu ka zohchun lai ti phunphai ka timi kei cu ka duh lo. Ka phi lai ti tawk selaw zarli chung ati voi ka zar hnih ti le a sawh ṭhan le zarli ti ṭhan le mah zarli ning te kal selaw mah kha man ka duh deuh abortion kong ah hin ti si tikah khan zei khom si ah di party e zei party e ti lo in Laimi tu cu US ah ummi hna cun Laimi phun a dawmi nih cun ka khua ka ram lei ka tlaichan ko le ka unau lak dingmi a her ko e ti in aa ruahchanmi cu di te hi tling ko hna seh ti lo ka khua ka ruat ko. Asinain e ama US ka phan a za cang, zei ka u ka nau ti in a khua rawl business ca le ama pumpa chomnak le a ve lo na cu Donald Trump cu a tha tuk e, zeihmanh e el ding si lo e ti kha keimah cu ka hmu ning si ka lo. Sau tuk maw? Zei lo na lo ngai. Ka pupa, ka pupa thla or ko sin na lo ngai. Ka pupa kha biachim cu mang bang za si ve le. Oh, maka Atu US election kong ah toi te kam zo na tu zan tu atu hi tu zan ah pa biak cu hmu kho lo i Tu live kan thlami chungah hin na hmuh ko te. Atu hi Donald Trump cu 64 pa a si i Kamala Harris 35 si. Maka state ah tu ah Georgia kan zoh hna lai. Georgia hi Trump hi 73 27 a si. Pennsylvania 60 40 an si. North Carolina 70 30 an si i Michigan hi 46 54 an si. Cun atu ah Wisconsin he 57 43 an si i Nevada hi 65 35 an si. Arizona 73 27. A zeite lei hmanh in tei kho ti lo. Georgia cu atu hi cheu thum ah cheu hnih vo an thla cang. Georgia hi election vote 2020 le zoh ahcun 4 million hrawng lawng si. 4 million si le atu hi 2.5 million, almost 3 million si a vote an thla cang ti si. Mah i si ko si ahcun zeiti lei hmanh in tei khawhnak ding lam ti lo cu. Mah cun Senate chikate kan zoh hna lai. Atu ah Senate kong kan zoh mi kha. Senate election ah hin special election um lo. Jerusalem ah Senate special election um lo. 100 chungah atu hi 34 election si. Indiana, pabia Indiana um ko lo maw? Oh, um ko, um ko. Indiana ka Chin Bank kha atu hi 98 a si i Mark Ray kha 2% lawng si. A zeite lei hmanh in atu cu makai kan Pu Trump cu cho a kai. D party cu chuk an zuang. Sile Republican Party i atu tan cu a dihlak in a lak lai ti khi si ko. Kha ma vial ko si lo. Pa biak tu hi Republican Party nan si Democratic Party. Keimah hi atu lo lo se hi Democratic le hi ka ṭang rih oh. Na ṭang si ahcun zeilo ah crusade kan tuah hau. Heram chungah kal ding si le. Ve lo si Satan party na ti ko. Ung ta ta. Keimah nih kan chim ko la. Satan party na ti ko nain Satan party Democratic lai Pathian a zummi tampi an um ve ko. Nizan zong camping a tuah lio zong ah khan ve lo ah khan phone news sam ka zoh ve lo ah maw Jesuh cu bawi si ti le minung pakhat nih a ra au le a kut thliar kho. Mah khan nu nih khan a va ti la kudong so pia le mah khan na au na hmun si lo le ka le gil lambi na ve lo na khan va kal law va au ti cu. Mah bantuk kha si a si natein ka chim duhmi cu democracy zong hin Pathian zummi tampi an Republican kan zong hi Pathian zum lomi tampi an ve ko tikah zei kan ti la a tuanmi minung ah khan aa mu timi si le keimah cu atu lo lei se cu Trump a mu a democrat a di khi ka tlaichan mi si lo a ar khi ka tlaichan mi si lo politic khi ka tlaichan mi si. Ar nih khin din atu Republican nih khin refugee democratic nih kan lak lai a ti zat te khi tin he innka kopi a um ve seh mu nupi le fa Laitlang lei cu atu hi zoto lo hi pathloi an tam ngai cu mang bangza ve lo ko ngei lo mang bangza an tam tuk cu mah kha an tam tuk ia khan zon ruah pa in Malaysia aa tam mi 2020 ta ta thin mu 20 cu ta thin kat aa tlai mi mu thong hi le 23 kat aa tlai 13 kat aa tlai mi kan Laimi tampi an um i zei kan ti la refugee kat an nei lomi cu Malaysia lei cu phundang si Delhi lei zong kha an um ve cu ti ṭhian cu cucaah kannih zon kannih cu Pathian nih kan dawt le Malaysia in dam tein Pathian nih innka kaupi a kan on piak le US dam tein kan phan cang. Sinatein zumhnak he cun nang le kei hi zei party zei Budau zong cu kan uko cu te Kawlram ah Min Aung Hlaing na hmah taru deuh mi a kiki siri thu a ngei mi tan sui hman bek a kan hrem ko cu cu kan zumhnak a pial maw? A pial lo cu. Nangmah le keimah kan cungah kha mu ṭimi si zumnak cu aho khuachia party zong nih aho party zong nih an kan hruai zong asinatein Laimi cu tlong a ngaimi kan si mah lawng zong aa ruahmi kan si lo innpa thlan a dawmi kan si harsan a bawmmi hna kan si ngaihchiat le lunglawn ca aa hrammi kan si caah Malaysia lei le Delhi lei ummi kan nunau hna tuah tampa in democracy nih hin a tampi a lak ahcun ka cohlan. Republican nih a tampi a lak ve ahcun ka cohlan. Asinatein atu ning te ah khi cun ka van zoh ti ah khin Republican cu innka kaupi a on ti lai lo. A bi te on lai. I Joe Biden nih sign a ṭhu cangmi refugee mah cu ka lak lai a timi lawnglawng ka Donald Trump nih 2025 ah hin khong thei phop ya te lai i mah hnu ah donation sai thu a thu zong ka tlawm te lawng thu cang lai i a la lana kha a bi deuh cang lai. Cucaah keimah cu kan Laimi zohchun pa te in ne di te hi ka ṭang ko ee timi ka duhmi si. Si, di a ṭanmi cu heram ah kan tlawng te lai. Her di cu vancung ram kainak le eh hell nak Vancung ram kainak si lo. Heram ah heram ah si le heram ah cu lam um ti ai lo. Chei kho chei kho ti kha lam um ti ai lo i. Mah si atu ah Donald Trump policy toi te ko na chim lai i. Donald Trump policy cu Trump a ṭuan chungah tingkhat le thong 20 le thong nga lak timi kha thong 60 le thong nga a ṭhumh. Thong 60 le thong nga a ṭhumh i a ṭhum ning ti a lak dih ni cu. A tlinh bak. Kumpi kum li chung a ṭuan ah Joe Biden cu tingkhat le thong 20 thong nga ti le thong 30 le thong nga a lak ah a budget a dih i a lak kho ti lo. Va zoh hmanh. Joe Biden cu a kaa le lawng in tampi ti phung ning loin Mexico ramri tu ah a lutmi tu kha tam taktak um hna. Sinain phung ning te refugee a lakmi a tlawm tuk. Zohhmanh tukum ah US ram chungah a lutmi an tlawm ning. Atu hi atu zeidah zeidah an tuah ti si cun an tuahmi atu hi welcome cope ti si. Welcome cope hi a hramthok zei ruang ah dah a si? An otnak a ruang cu Ukraine ral tu Mah cun khatalei kam ah Poland ram ah an i ṭhial. Harsatnak tam tuk an um ruangah atu hi US le ramdang tampi nih an lak. Cu ruangah cu Welcome Corps hi aa thawkmi si. Kawlram ca si lo. Welcome Corps hi Kawlram ca si lo. Mah Kawlram chungah Malaysia ummi kan i tanh ve khawh cio lawng hi si. A history zoh u, kei zong Welcome Corps ah khin ca ka cawng ve cu. Ca ka cawng ve le a tuanbia ka zoh le ṭha tein a kan chimmi cu mah Welcome Corps hi cu atu i Ukraine ram lei harsatnak raltuk ruang a si. Mah hmanh khi zoh law maka hi Kawlram chung Malaysia kan lakmi hmanh khi a cheukhat cu an sung lai. Zei ruangah ti cun Malaysia i cohlangmi khi an tlawm te. Chim duhmi cu Welcome Corps khi zei ruang ah dah a thawk timi zong kha tuak a hau. Cucaah cun nangmah titi nih cun Joe Biden tam deuh a milu cu tingkhalai thong 20 thong ah a ti nain thong 30 le thong ah hmanh la lo cu. Zei ruangah a lak phaisa phaisa an fial i cu. Mah kha mah te na bia te ten ta ning lo mu. Joe Biden cu na thei ko cu te. A ruang cu one house man i it le a tho la tu kan inn ah i rua ti a rua cu. A rian tuan mi hma a thei lo cu ma mi pa ka si le a mo lo cu a tu tan kha zei kan ti lai Donald Trump nih thong ni le hlei ruk in kum 20 kha kha zeimawzah a lak cu thong 60 ma la thong 70 ma la kha aw si ko lo me Donald Trump Joe Biden cu thong 30 a la na chim ca za kam han han lo ti lo asinain ani cu a hrut mi si le um cang ko seh a rong cu a hrut mi a fim ko na a tar suar cang la mu a thluat asinain atu a chang mi hi ti van tuah tikah hin di ka an tlawmpal te political lu zong ka tlawmpal te history tlawmpal te lubang ta tuanbia te ka van lut ban ta a hau ve mi cu Obama chan ah khan minung zeizat dah Obama nih a ra lak hna timi kha tuanbia tuah zoba ta hau. Mah caah cun atu zong hi chim khawh a si ve lomi cu zakhat zakhat ka chim kho ngam lomi cu atu hi di khi tling hna si lo mu. Example mu di khi tling hna si law atu Joe Biden nain ma nu ma mi nu nih man refugee a lam hi tlawm deuh hman si kho mi si. A tam deuh zong si kho mi si. Ahohmah nih chim kho si lo. Asinate ka chim duhmi cu Obama chan i a ting tampi a lak i minung tampi a au hna. Cucaah annih cu di cu welcome a ti thluahmah. A au khomi he au kho lomi he mu innka kaupi on. Mah caah cun atu tan zong hi Biden na cha cu a ṭha deuh hnga lo maw ti kha ruahchannak ka neimi si. Cucaah atu khi kannih lawng hi Myanmar lawng hi Kawlram lawng hi refugee kan si lo le a tampi thong 60 tu thong 60 ka lak lai ti tikah hin thong 60 ah hin bizapi vawlei cung ummi refugee si tikah hin Laimi cu thong thong hnih hmanh thong khat hmanh kan i tel hnga maw tu Obama chan ah hin eh ve lo ah hin Donald Trump cha a van tling sual si ahcun. Cucaah a ting hrawng i an van lak si ahcun a ting a van lak tikah Kawlram mi hi ting kha le thong kua hrawng a van ti si ahcun ting kha le thong kua hin ting ting kha hrawng zong kha va au selaw thong hnih thong thum thong li ta hi Laimi kan i tel ve lo maw ti kha kan i tel lai lo maw ti kha ruahchannak ka nei. Refugee dong si lo Kawlram lei ṭha te US citizen a hmu cangmi citizen a hmu cangmi Kawlram lei na pi na va ṭhi tikah aunak zong a fawi lai. Donald Trump cu a sinem man lo a ruang cu ka theimi si. Thong ni 16 in kan nih kan pastor hi kan rak au cangmi si. Pastor ca a ra phan kho ti lo. 16 in 17 au cangmi mu. Asinain Biden cozah vun chuak le 2020 kha bak ah phak phan colh. Kum dong lei bak ah mah cu ca thleidang mah caah cun kei cu cu US Laipa ka zung a nei cu citizen ṭha te nei US sinak ṭha te nei zeihmanh tuah tik lo mang bang za ar zua ko a business a fale an ṭhatnak ding ca le ve lo ding caah ACC Donald Trump cu good job Asinain a nupi khi au nupi khi thar te khi ṭhi ve si law Kawlram lei ka mido te khi ṭhi si la nu he ṭhe si la di lei khi a mer de mai ko le cho ma ca cu Laimi hi Tuanbia timi cu te Obama kha zeirung ah dah refugee lak hna ti cun George W. Bush nih Iraq ram an tuk kha mu. Mah ral an tuk ruangah khan mah khin refugee kha lakmi si. Ral tukmi ram an neih ruangah khan mah kha van ot mah chungah khan kannih zong kha aa tel ve cio mi khi si. US nih ral tuk poah ah harnak tongmi paoh kha mah kha mah chungah kan i tenh ve kha si. Dipa ti cu zei ka ti lai dipa cu an fiar cu an fiar ruangah dakaw tu phone ning law luhter hna i vote thlak ter i ṭhawn peng kha lih i US ram hruai peng kha duh cu atu zong ah thei ko lai Pennsylvania 2500 bak 2025 election vote li le hrawhhrawl an tlaih cang kha. Mah cu si le atu Texas ah tingli le thong song nga bak vote registration timi an tuahter hna cu li in. Tu si D party refugee lak a duhmi cu lih kha an duh i Satan Satan teh zeitluk dah vawlei ah thil ti khawh? Ah, Satan hi Satan hi cu keimah cu Satan hi a bia hi chim thiam si law kan pu lo mi hna tiang khe nan ka pu di ti a kan velh te lai ti ka phang mu. I Satan hi a lam ki zong i a hrulh ko lai i mah ka lei khi van kal deuh lo in nangmah na chimnak zawn te kha pakhat te van chap ka duhmi cu Malaysia khi Najib a um cu Najib a um lio khi refugee kan daw taktak cu. US Malaysia tlai khi tlawm ning. A thluak mer ve le GST ti le in fungka fanghra kan rawn ah khin lan fanghra a lut tawnmi khi Najib a hung chuak cu fangkua le piasoma lut cu piasoma GST ti le a hoi di le a dong na kha ani satu Malaysia ti tiang a ti cu politics khai thiam ngai cu mi nih an uar bak cu ramdang mi zong ramdang mi Taluk i Taluk cheu ki khi citizen nga mi an ni Malaysia na nga mi an tam tuk cu mah zong hna nih kan Najib cu an awl tuk cu ramdang mi a cohlang mi si ve tikah asinain atu khi Mahati nih a vun thlen ṭhan le Mahati cu ramdang mi a fuat cang hna. Ama satu Malaysia Malaysia lawng number one a vun ti tikah nak ci cu an van tlei le an lunghring cang le US an nih ringki phaisa a billion bakin GST vialte a ra ei dih mi kha an nu an nupi tiang sui kaden a cawk pia ti si caw an tlai dik ko cu chim duhmi cu a ruang cu maka amah le a hawipa minung tampi la ve hna cu tu ar zong cu zeitin dah ka ei kho ve la ti le he mi Mexico lei in minung kha alak alak thluahmah hna lai hmong khu in Na ar ti hlah ca D an si cu. Oh sorry, oh D, sorry, D D, sorry, sorry. Mah te khi si ti ah khan Mexico lei tampi a lut ko hna lai i zan zong kha nangmah nih na chim yak ah ma lai pak zong a kheng kho do lo ka ti mi cu keimah zong khi ka chim lai maw ka ti la chim hlah u. US sinak kan kan nei hnu lawng na chim te le kan caah an ti la company an lut mi an um Laimi dang zong an lut mi an um cu tu Mexico ram lei tu hong khu bak an um ko cu Indiana le. Mah kha atu ah Trump nih kua di hna la kha. Oh mah tu cu ka ti mi na cu oh Trump se avun phan si ahcun na van chia nan van chia cu an kua hna lai an ti le tu rian zong an tuan ngam lo cun thei maw zeihmanh an tuah ngam lo cu. Atu cu phone ning lo zahan ah Donald Trump chimmi kan thei ko lo ma. I promise you A ti ko cu bia kan kam hna ka chimmi cu ka tuah bak lai. US ram phung ning le Mexico ramri a lutmi vialte an dihlak ka tlaih dih hna lai i ka kuat dih hna lai. Ahohmanh nobody luat ti kha ti kha si ko cang. Nobody ahohmanh an, an luat lai lo. Kuat dih hna lai. Mah cu an luh lo kha ṭha. Mah belte US ram ah luhnak khawhnak ding a puanh kan chim hna lai. US ram ah pa bia. Laitlang lei nan dawt takmi a si cun ka nupi tiah na auh khawh. Na auh khawh maka na ra lai le kan na ṭhen tiah na ti khawh. Laipa ko zong bia chim lo ding tuzan kan chim hna lai. Lai US ram a ummi nih na duh le nupi pathum pali na ca khawh. Na ṭhen ṭhan lengmang khawh. US ram ah cun mah kha thluak thluak kha mah kha hau. Mah mah pawl kha atu i Vietnam pawl khi zeitindah an tuah ti cun minung pakhat nih sihni na hlan i mah kha an tuah hna i maka he an ṭhen hna. US ram ah an ṭhen tik hna ahcun kuat ko hnga ti lo. Mah idea kha an hman. Cu ruangah cu ramdang tampi an karhnak ah tampi cu mah kha si. Cucaah cun phung ning lo Mexico ram i luh kha cu D party an chuah belte ahcun phundang Republican Party Donald Trump a chuah ko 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 a rero ahcun an phaisa a sunghmi pakhat Mexico ram ah a kuat hna lai. Atu zahan ah chimmi cu Mexico ram ka kuat hna lai. Mexico in an ram cio kiar ti hna si ti si. An ram cio kiarnak ding phaisa. Cun atu hi Donald Trump a chuak lai ti an phan caah tu phung ning lo a lun pawl hna hi rian an tuan a pe a ngam ti hna lo. Sini a hlan le zong ah sini nih ngam ti lo. Zeiruangah Donald Trump cu thaizing kip tu a chuak ding cang cu. Mah kha a si caah khan mah cu a har lomi lungrethei lo ding lungrethei i pek si. Mah cu kan theih lomi cu a thli thup in an lutmi cu Chelsea bawi nih an lut tiah ti an lut lai lo tiah ka ti. Ahohmanh kan rak thei lo cu. Kan hruh caah si lo cu kan thei lo caah si ko cu. No, se se na thei lo caah si. Na hruh caah si lo, na thei lo thei lo mi cu di cu si lo maw? Thei lo mi cu di cu. Oh, mah ka si ka chim duhmi cu atu zong khi mah te kin van chim le Laimi an lut. Atu kha nupi pasal kong ka chim duh lomi bia ka chim na ti le pakhat te van hal tuan ning law. Atu khi Donald Trump thi hong tling lai i nupi a ca khomi si le fale ca fale a aumi hna an hursuan lai lo an hursuan lai lo ti na ti kho maw? An hursuan lai lo. Donald Trump nih timi cu a timi cu phungning tein legally ti si. Legally timi cu te cun zei bantuk paoh student visa zong mah cun family zong a zei paoh legal tein an lut dih lai. Okay. Donald Trump timi cu illegal lawng ka ka kham mi si tiah ti. Asia cun pa ka te tu cu bianuam si sel ti bianuam si sel law. Ma ka te ah cu ma te cu na van ti tikah keimah ka fa ka au lai tu hi. Sa satan tling dih. Citizen ngeimi cu thla riat thla kua si lo cu kum khat ah US an phan lai ti si. Kha si ko lo mei. Si. Ah kha. Atu hi ka tuah dih cang le i process atu hi a kal dih si. Atu thla thum kal cang. Process thla thum kal cang cu maw? Ha. Asia cun Donald Trump hung tling chinchin lai, a tlingter chinchin lai tinak si cu. Sia tling ko la. Ah, sia cu ka December thla than a va phan cu mang bang za si ko lai cu teh si ko lo ma. Ma ka ca Democratic Party na tuah le Democratic Party nih lengcung tlang he zeilo pa kanmah kan party si le amah an party an sungh tikah cun an lung a rawk tuk lai le an phiah sual ahcun mang bang za ding ko. An phiah Joe Biden pawl cu atu an tlin ti lo hnu ah cun an lung rawk lai le ke dang dang kuat ruat lai an ruat ti lo. Ma ma ka si le mi a dawmi si. Ma caah cun ka ti mi cu cu a chiami khi si lo in Donald Trump a tha lo mu na chimmi kha na news khi caan caan ki ngai ton le mu rian ka tuan ka i pa zong ka ngai cu a dang ka marang hol ka thei lo na a dang dang zong khi so song ka ngai le a hman mi si na chimmi hi a hman lo mi pakhat um lo ti ka hmuh minung ti cu ka thei lomi zong hman lomi zong na chim lomi zong hi na chimmi zong a um kho men mi si keimah ka theina ahcun tikah zu es ah a tha lo za za kha tha zo te lo kei cu Donald Trump a tling ding mi hi atu ke food stamp han kha an show te hna lai ti ka zumh ani cu rian an nei lomi kha rian kan kawl piak hna lai i kan ṭuanter hna lai ti a ti mi si Donald Trump cu rian an nei lomi kha rian kan rian kan kan kawl piak hna lai a si ko lo ma ka ri chimmi cu hman ti. Oh cun ramdang mi i kan pani vialte a zammi kha kan au ṭhan hna lai i test tlawmte ka lak lai i mah ka he kan pani ka tuahter hna lai ti ko si lo mei. Oh, mah ka si gas le a vun thil man a fakmi hi zei ruang dah si number one gas a si. Gas nih a cupu a tuah tik gas man a fak tikah cun company thil an zuarmi vialte kha fak ve cang. Gas man hi Donald Trump a van tling i a bia ning tein a van kal ahcun tu hi kan ni te hmanh in zei kan ti lai kan i ṭawl khawh i gas pipeline hi kan ni te kan hman khawh si cun an ni Donald Trump lio i fangkha le pi 80 fang hnih hrawng ar phan hnih kan fang kham in kan cawk te lai hi mu ka lam pakhat ah kan ni te kan i ṭawl ahcun mah fang khat hrawng hmanh kan i cawk te ti cun sipuazi ka vung a vun ṭhang lai i thil man ka vuk a tla dih lai i keimah pakhat nih hi ka family ka tha ti lai lo. Si. Mah ka si. Kha maka kha tuite ka van chim la o. Tu lio Donald Trump plan cu thong ni le kum 20 kum nga ka chuah ahcun mah tein zinan kan chuah lai. Tiah a ti. Texas ah hin zinan tampi chuak. Zinan tampi chuak i mah hi li le hrawhrawl in an zuar. Li le hrawhrawl an zuar le a timi a timi atu ah Keystone XL pipeline Canada ram i a rami pawl kha thong 30 leng lo a si i full time job cu 11,000 12,000 si. Mah kha a open ṭhan lai US ram ah gas line kha van tuah lai. Cu lawng si lo Texas ram chung i a ummi zinan vialte khi mah vialte khi kan chuah dih lai i mah tiin independent tein zinan zinan le gas kan hman lai. Cucaah gas man hi a tlawm khawh chung tlawm in fangkhat le pia sawm pia 80 le pia li ka awt lai tiah zahan kha fangkhat le pia 80 le pia li in awt cang cu. Zeitluk dah bia ngaih. Texas ram chungah Laimi tampi nih atu i phaisa i Bitcoin an ti ma lente na celhnak pawl hi mah ke mah pawl kha lente i celh kha si ti loin zinan khor an cawk cio hna lai i phungning tein a hlan cu phungning lo in fiar chom in cawk an sung dih kha Donald Trump a chuah tikah cun phungning tein an cawk cio lai Laimi tampi nih hmailei cu billion an han chuak ti lai cu. Paksa tu cu a man a fak tuk kan cawk kho ti lo cu lih si fawn. Oh, si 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 na chimmi cu hmanmi lawng te si. I nangmah nih na ṭammi kha keimah cu ka ruah lengmang tikah khin US ram ca le nangmah ca kan ti ko lai cu. Nangmah ca mu nangmah ca te phundang ruah loin US a ummi citizen a ngeimi ca khin te kite maw mah ca hi Donald Trump ṭha ramdang mi ca hi cun Ukraine ka mang ke velo Zelensky ke a hna tum ko lai cu a ruang cu a ngei chia lai cu a ruang cu bawmnak kha a saw lai cu a te chia cu ka saw lai ti ko a saw bak lai cu ani Donald Trump a tim mi cu USA first ti ko USA first mak si le atu timi cu rian ka tuan overtime tax um ti lo tip a kan pekmi bonus a kan pekmi tax um ti lo Social Security ah senior pawl hna tar pawl caah tax um ti lo. Mah cu atu ah interest rate vialte 3%, 2.7 le 3% ka ṭhum lai ti. Atu hi 8 cu 8 9 si cu. Mah vialte ṭhum tikah nang nangmah caah pa biak voikhat cash na rawn mi tam tuk na save cang cu. Si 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 hmai. Rian na ṭuan tikah overtime na ṭuan nangmah ca lawng ti si cang cu. Si si si. Zeitluk la ṭhat. Mah kha dakaw Satan party nih cun an ei hmual dih cu. Kamala Harris nih cun 31 tax 31% tan lai cu. Maka Laimi tampi nih cun puan pakhat lawng kan chanmi cu refugee a daw. A refugee a dawtmi cu fiar a duh ca si cu. Si si si. Fiar zong cu va du le du lo ka ka thei ve lo le. Cucaah keimah cu Pathian nih a ka dawt, nangmah zong Pathian nih an dawt. Ar inn zong chicken house zong Pathian nih dam te inn li inn nga te an pek le mah cu na ṭhuh hnawh le na ei ko. Kei zong hi one house te ah ka ṭhuh hnawh le thi deng in snow la ka ciah ve ko i Pathian nih ei khim te cu harsa tuk in a rak ka chia leng lo rum zong a rak ka chia lo i keimah le ka ti khawh tawk cu tu lol se cu Laimi cu kan si dih ko sen cun asina belte cu Donald Trump na cu kan har deuh e za za kha kan har deuh i keimah tu cu a zei kan ti la a dang dang cu um kan Laimi te kha zawn rua bu in Tapi le lungthu te kha le i kan ke kan i kar i vutcang nih tapi le lungthu le vutcang nih kan ke na kan ei mi te kha philh lo te in na innpa chathlang sa na kah lio ah na zam tawnmi na ra phawh tawnmi hna kha philh lo tein Malaysia le Australia ve lo Delhi aa tapmi te kha zawn ruah bu tein ka timi si. Cucaah atu zong cu mang bang za si ko ka fa zong ka au lai phan phan lo kan zo lai. Tu nupi pasal a ngaimi ra ra ngai u. Donald Trump hung tluang tikah a ran nain atu mahrupa ṭuan lio hi nupi ṭhi u law hawikom tete kan timi hna zong kha a ṭhi duh lomi Donald Trump hung cun nupi ṭhi u zei can nan ro lai mangbang za kan zo te lai ti tu ka ti mi si. Trump a chuah tikah kan som na sai lo. Inn le na ka tlun ti zongah zei la zei lo lai lo kan som lai lo. Ti ruah ka kan khat lo. He ram bel ti visa ka ngah ahcun kan cawng te lai ke van ka he. Ni party cu he ram ah nan kal di ko lai. Bang ma te khi si lo cu hell ram ah nan kal di lai ti khi cu mang bang za si ve cu a ruang cu minung ti ni cu zumnak zumnak Ti si cun bia kan ruah a nuam. Tu cu a donghnak lei ah biacahnak kan van tuah lai i ma cu kei zong biacahnak kan van tuah lai i a donghnak lei kha kan ruah cang lai mu. Ve lo ma ka te tu cu pakhat te hal ta ka van duh mi cu mu. Kan ram dohnak lei hi van kal phop tuah usih law pakhat te hal ka duhmi hi. Atu hi mah hi kan ral dohnak hei ti hin a si. Tikah cheukhat nih zei kan ti lai atu hi William zong nih ca van ṭial ve lo tikah thawngpang atu i thil a cangmi hi atu hi an kan phawzamh an thei thiam maw? Mah ti atu atu AA KIA ti bantuk ral an tukmi khi a kan phaw an phawzam lo cu. Annih lei ringsa siling puai an tuah dah lo ti lo ahcun an phawzam lo. Mah ka zawn te ah hi te hihi a hman ko an tuah ding si ko na ti maw? Hi bantuk hin tuah ti lo ding na ti maw? Cun a pahnihnak ah atu vaurawng ti bantuk nih phaisa hmu duh ah kei cu piate mu phaisa hmu duh ah Solomon hna an sawm Pu Ṭhen hna an sawm hna atu khi KIA AA an i lang lai lo hruaitu mu Chinlung media nih an sawm hna he raldonak kong va sawm an tlawlpi hna Laimi cheukhat nih rak kan zoh hna seh view tampi rak kan ngah hna usih law phaisa rak kan pe hna usih ti khi zon tuah khomi si. Ti mah a hman na ti maw na lungput te na hmuh ning te rak ka chim tuah. Si. Na ka hal na ka lawm. Ma a ngai tu dihlak chung zong ah lawmnak tampi ka nei. Kei cu Kawlram ral tuk zohnak cu tampi chim hi ka tim lem lo. Zeiruang cu kei ka lungput le an lungput aa khat lo. Zeiruang ah khat lo ti si cun ralkap a simi nih tlangaunak ah i tel lengmang in an chim lengmang. Cun an biachim a luan tuk fawn. Mah ahcun a si i atu vaurawng zong an ṭha man ṭha lo ti an ṭha tuk. Asinain atu i CNA, CNF pawl hna, a lu bik pawl hna atu le tu te bia an chimtermi khi tlang an autermi hna si cu. Mah khi an strategy timi raltuknak kong kha an phuanter i mah khi ralkap nih an zoh peng lai cu. Ralkap nih an zoh peng le mah pawl khi a ṭhat lonak thil pakhat cu mah nih khin atu i Salai William ti ma amah nih a post mi nak hin a biapi deuhmi cu atu Varong tlang i a ṭhumi pawl hna bia an chimmi khi mah kha biapi deuhmi si. Atu Salai William pawl hna nih a chimmi cu thil cangcangmi kha a chimmi si. Mah nakin a ṭihnung deuhmi cu strategy timi biathli zut ti hi biapi ciah si. Atu i Israel ral an tuk ning na theih ko lai. Israel ral an tuk ning Iran nih Israel tuk a timh. Kah a timh. Kah a timh tikah US nih Israel chimh. A chim le cangka Israel nih aa veng i Iran nih van ṭhuat ciammam cu cungah Iron Dome in ṭhuat piak dih. Khoi dih ko. Kha aa ven man cang cu. Kha a van kah ciami kha a van kah i Iran nih a van kahmi ee a tla cang e timi khi cu aa veng kho bak ve lo kha Israel nih. Israel nih aa ruah lopi ah Taluk siam raltuknak in Iran nih van ṭhuat ciammam le hmun inn pakhat Israel ralkap hmun hmun pakhat a kah i minung paruk pali an thi i 66 hliam an tuar. Zeiruangah Iron Dome nih a tlai manh lo? Zeiruangah a tlaih man, man lo ti si cun an ready lo cu teh. Cu ve bantuk cun Israel nih a chim US nih Israel chimh chung tikah Israel cu aa tim tuah cang cu. Cu ve bantuk cu atu i Varong tlang au le Chinland media i Chinlung media ti ko lo ma? Mah tlang au i an chimmi pawl khi Kawlram ralkap caah thawngpetu ṭhabik an si. Cucaah cun atu Laimi media i media kan ti lai ma thawngzamtu hna i Hakha an kap, Thantlang an kap. Cu pawl khi cu ralkap nih a puai an chia lo. Anih cu an kap cangmi kanmah ralkap nih atu khi an kah cang an kah hlan ah hello le na kong la ne kong la a tan cia la ti khi cu an chawn dih cang. Ba phira le ti cu an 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 theih cang cu. Cucu ṭaipuai si la ti cu an theih cang cu a cang ciami khi cu kanmah i thawngzamh mi pawl hna nih khin ni pawl khi zeihmanh fim fim a chim hna lo a dawn hna lo a dawn Chinram raldohnak a dawn tuk bik cu Varong Tim le Chinlung Media sinah upa pawl tlang zaangfat tiah chiarte i an chimmi bia khi ralkap caah zeidah a si intelligence a si. Mah ka si i kei cu mah ruangah khin kei cu an duh ṭhup paoh chim ko hna seh ka ti. Anmah ca a si, an chim a hnu ah anmah lila a tuartu cu an si ko. Kan ralkap va chim len hna zong kan santlai ding si lo. Le mah ca dakaw zeirung ah dah atu i Chinram raltuk raldohnak kong he ka kal tak ti si cun mah pawl ka chim tikah Laimi tampi nih ngai kho lo, an ngai duh lo. Ngai duh lomi cu aa pah poh poh a pa ko hna cang hna seh ka ti ko. Mah kha kei ka hmuh ning si mu. Cucaah cun tutan ah Kawl ralkap nih atu i a cheu kha cu Kawl holh in an hmang cu mu. Sile atu ah zoh dingmi cu Dr. Ngun Cung Lian um cu mu. Dr. Hmu Thang um cu. Mah hna pawl khi translate an lak hna lai i translate ah the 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 ca an tial peng lai cu khi ca an tial peng lai. Zeidan ti ti khi mah kha an ngai peng lai cu. Zeiruang ral tei khawhnak ding caah cun strategy timi ral tuknak thluak timi kha mah kha si cu. Mah caah cun zeidah ti ti kha atu khi kan hmuh lo kar ah Dr. Ngun Cung Lian le Dr. Hmu Thang khi translate ah an hman hna lai cu. Aw mah caah khan kei cu atu tan i Varong le Chinlung media pawl hna nih ralkap an sawm hna pawl cu kei cu a ka hal ning ti leh ko ahcun Ralkap sinah kan tuah laimi thawng a zamh hmasami cu mah an si. Mah caah cun Salai William pawl hna, a dangdang pawl tlang aumi khi cu, an post mi khi cu a cang ciami si le ralkap nih an theih tuk cang. Cucu leh kan duhmi khi si. Kha. Okay. Maka hika tialmi kha a van tlau cang le pahnih te ka zami um rua le ka va khen kho lo ahcun rak ka theithiam lo mu. A pahnihnak ah van hal ta ka duhmi cu pathum lawnglawng kan hal lai e mu pahnihnak kan hal dingmi cu kaa ṭialmi kha tlau cang article zeizat a si ti ka thei ti lo. Chinland Council kong van hal kan duhmi cu Ni Nong Phui an i ti ve mi Brother Hu mu. Brother Hu le Chinland Council an i pung khat lomi kong hei hal tuah kan duh ngai na lungput mu na thei ngal cem na ti ka ti mi khi si lo ka thei ngal cem ka ti mi si lo kan lung bia ka mu zei ti na hmuh ning si i Chinland Council le Brother Hu an i pum khak lomi khawh lomi he ti si Chinland upade ah thangtar he CNF thangtar siseh Chin thantar ah mu National thangtar ah mah siseh timi hi an duh lo ti si. Cu a pahnihnak ah Pu Zing Cung hi chairman a si i maka hin Chinland Council chairman nih hi full power a nei lai i raltuknak lei hi amah nawl lo ahcun amah nih tihin ti lo ahcun a dang nih van ti zongah ani nih badabi agent pa lak hin meeting an tuah meeting va tuah mah ka cu ral tuk ding a si ti an ti ral an tuk a tuk zong an tuk lingcing zong si lai tuk lo zong um ko lai an va tu lingcing ah Pu Zing Cung nih chairman si caah tong hlau ti ti hlau zara cang seh V2 power hmang khawh mu ti khama kha an duh lomi si an ti. Mah ruang te ah hin an i pum kho lomi si. Zei ruang dah ṭha te cei cangmi cungle nih zei kan ti lai chairman nih full power nei i va ti ṭhan kha an duh lomi si. Mah ruangah hi Brotherhood le Chinland Council an pumkhat kho lomi si an ti le ma ka zawn te hai teh. Zeitin dah na ruah ning si an pumkhat kho lomi hi rak ka hrawm ve tuah. Keimah cu Chin Chin Brotherhood lawng si lai lo. CDF zong ka van telh chih lai. CNA na palhnak CNA na palhnak cu atu ah thonghnih le kum 21 Min Aung Hlaing nih nawlngeihnak van lak. A van lak lio ah khan CDF pawl hna atu ah CDF le CDF le atu i Chin Brotherhood pawl hna kan ti ko lai cu mu. Mah hna pawl ah khin an ṭhawng te lai ti kha an ruat lo. Atu bantuk an dir lai ti kha an ruat lo. Mah kha si i mah ah khan Min Aung Hlaing nawl ngeihnak van lak le cangka khan CNA CNF pawl hna nih zei pipa an rak rel hna lo. Kalaymyo zong ah khan raltuknak Kalaymyo ah meithal puah hmasa i meithal nei lo caah CNA pawl hna an rak hlan hna. Meithal hlan ci si lo an rak ti. Pakhatnak, pahnihnak ah Matupi Mindat lei an atu hna i mah ahcun an harsa tuk i meithal zun kha hmanh nei lo caah CNA CNF an rak hlan hna. Mah ah cun bawm duh hna lo. Mah kha a hong kal i mah theipar kha zeidah phi chuak ti si cun atu ah CDF pawl hna hi CNA, CNF sinah an i tel duh lonak a ruang a hrampi cu kan harsat lio hmanh ah a kan telpi dih ti kha si. Puan pakhatnak, pahnihnak Chin Brotherhood pawl hna. Chin Brotherhood pawl hna khi anmah duh ding te ahcun Chinram ralkap chungah hin aho paoh president si kho seh ti kha ti hna selaw amah Falam lei khi upa chuah zong kha chuak kho ve seh ti seh khi phungphai pi khi um seh ti an duh. Mah kha si CNA CNF pawl hna nih kha mah kha an duh ve lo. Phungphai an sermi cungah khan CNA a ṭuan bal cangmi lutlai bik a simi nih hruai seh ti kha a si. Cu kha an i kheng kho lonak a ruangpi cu ṭhutdan kha a si. Mah Chin Brother pawl hna khi Pu No Thang Khap nih a thli thup in ruahnak idea tampi aa tel. Cun MDF MDF ah khin The Thang Ngun Cung Lian ruahnak tampi aa tel. Anmah khi ralkap an si ko na a chung thil taktak ahcun mah kha si. Mah caah cun atu ah Chin Brotherhood pawl hna nih an lungput an thlen khawhnak ding caah cun Pu No Than Khap a thih hmasa a hau. Mah ahcun MDF lei ah an lungthin an ṭhimh khawhnak ding caah cun Dr. Ngun Cung Lian a thih a hau. Cu lawnglawng ah khin hmai ah i funtomnak a kal kho ding si. Cucu a phi chuak cu Dr. Ngun Cung Lian, Pu Zing Cung, Pu No Thang Kap, mah hna pathum khi aa rem kho ding si lo. Kawm kawm khat chung hmanh ah khumh ṭi hna usih law rawl hmanh ei loin a zoh in aa zoh ding lawng te si. Mah hna pawl khi an hnu ah khin an hnu ah khi a dir veve mi an si tikah khin a har ngaimi thil si. Mah kha si le Chinram ralkap phu khat ser khawhnak ding caah cun lutlai bik pawl hna an thi hmasa hau. Cu lawng ah khin hma kal kho lai. Tirawt cu an nau le pawl khi an thluak an cheuh dih hna. Le ruahnak a dongdang taktak ahcun a thli thup in ruahnak a halmi cu MDF pawl hna nih an halmi cu The Thang Cung nih an hal ko lai cu. CNO, CNDF pawl hna nih an halmi cu Pu No Than Kam an hal ko lai cu. Kan hal lo ti zong a hal riang hna lai cu. Mah cun CNA, CNF pawl hna nih a donghnak bik taktak phi chuak ah cu Pu Zing Cung an hal ko lai cu. Mah kha si le 88 hrawnghrang in hruaitu pawl hna hi an thluak a maw pa cang i atu cu a thar chuak hna selaw mah hi kan ram hi mino tampi hi chuak hna selaw mah cu a zei lo kho lai tiah ka ti. Chinland Council pawl hna lungkhat te an um ti khawhnak ding caah cun mah hna pawl Chin unau brother kan ti lai cu mah hna pawl Pu Zing Cung, Pu No Thang Kap, cun khatalei in Dr. Cung Lian mah hna pawl hi an lung aan funh khawh ahcun an ṭha ngai lai. Mah ka si lai keimah cu a pakhat dang bik cu ṭhutnak le hruainak kha an cuh si ko. Chinram cu an daw dih, an daw dih ve ko. CNA lemang CNA nih amah kuttang ah tu hi biatak te kalpi an timh. Asinain tu tiang ah cun zoh law CDF hmanh an lut dih khawh duh lo hi aw. Aw mah kha si tikah a har ngaimi thil pakhat si. Cu ruangah si kaw Chinram kong ka chim ahhin cun An thei kho tun le. Cucaah cu ka chimmi hi Chin ram cu kaltak phot in amah i nok phot in nok hna sula mah khan an lungfim cio tikah na hlan na rak ti bantuk kha i phom lo lo na sulaw an tei aa teimi pawl nih roi na si ti khi cheukhat chikhat ah cu ka ruah ko na khat tiang cu a si khomi si lo. Cucaah cun keimah kan leh duhmi pakhat cu mah khi cu Chin ram ka daw an ti ko nain ṭhutnak bik kha an cu deuh caah a si ko tiah ka hmuh. Ok, ka lawm. Ka ka le cun kan hal lai ka timi kha na van tenh chih pah le mah ka dio hi pakhat dio i pahnih i ka vun kom law lai ma hi pahnih i rak ka len law law ma cu a dinak siseh law nizan kha news ah a van kaimi ka van zoh ah khan zeidah ka hmuh ti si ahcun Maraland NDF AA nih 50 rak kan bawm ve u rak kan bawm u ti an au hna ti kan theih i mah kha an van ti i mah kha kan atu kha Rakhine ram kha lak an duh ve cang car AA hi Rohingya nih a tham in a tam tuk um ve cang cu an thi tuk ve cang cu tikah rak ah an i pha zo ve ti lo si lai cu NDF ka minung soma ral bawm ding ah khan a au hna i MDF nih an ṭi le India ram ah minung sawm ah an zam dih tikah ka van theih i tlawmpal minung pakhat pahnih ka van hal hna i ah mah hmanmi si ko timi zong an um a biafiang kan theimi hna a si rih lo an timi hna um i a tam deuh cu hman an ti le mah kua zawn te ah khin cheukhat nih mah he AA nih hin Falam lei zong hi Falam lei zong hi tuk an duh ko ngai ko na le min te zong nih AA som an duh ko hna lai AA nih hin hmailei ah a kan au ve te lai i Rakhine ram ah kan thi te lai ti an ṭih ruang dakaw hihi an zei kan ti lai MDF mah Barada khu lei hruaitu Mindat le CNDF an fim caah an som duh hna lo Mara lem tu an le AA AA an som le Matupi zong a rau hlan ah a te hna lai ti kha an ruahmi si i mah hi zeitin dah mah ka zawn te na hmuh ning a si pakhat cun a pahnihnak ah atu i ka chim ciami kha van hal ṭhan ning law nangmah na lungput Chinram hi atu ning tein cheukhat nih Khrihfabu Khrihfabu si zong ah ve lo si zong ah zei kan ti lai Khrihfabu lei van kal usih law atu kan ral lonak kan sunghmi hi a ruang hi CBC USA nih phaisa million 12 maw an rak thlaumi kha Pathian hna a tla lo mipi sinah zong ngaihthiam zong lung an hal duh lo mah ruang ah kaw hi kan ral duknak hi a hnursuang lengmang mi si hi mah ruang ah dakaw ti cheukhat nih an ti Mah kaa zawn te ah khin na hmuh ning te kha kan rak an thi lengmang mi hna hi mah CBC USA nih hin kan pa le ṭha te Pathian sinah ngaihthiam hna seh mipi sinah zong atu tiang a thi an ti le minung pakhat nih comment chia cu bang rong ah kan an ve lo pa nih a chim le a thi le ti le pakhat pa nih comment a ṭial mi ka cia ngai mi cu a thi sia a thlan te hman hlau a thlan te ta hmu ka duh ti cu a thlan te ta hmu ka duh ti cu tikam mah te khi mi taring sa singling poi tua loi mi ka sung i va thei chawn ti bantuk kha an tua ti ah hin mah zong Pathian lung aa lawm lo mah ruangah cu mipi zong tha chia tha te mi CBC zu SA nih hin an kan ti hau ko rua ti kan ti lam ma ka zon te ke na hmu ning le cun Chinland government ah hin ral a tuk tikah tuk sasaw in tuk lo in strategy tha te suai in Mahabihani ni bio ha America te siseh a kon zian tiang siseh Zophei CNDF kan hoi pal li ching chu chu meithal kon nih a ka di tak ti cang cho i mah ti khi si ti ah khan hi bantuk hi tuk thlo i va tuk au thlok i va au ter i minung kha ka le kher rau rau ti CDF hi Hakha le zong an nuar ra zong ma zong a si rua lai ti kha ka rua le i mah Chinland government nih ralkap a sermi kong ah hin na hmu ning te kha le cun minung pakhat nih ram a hruai tikah ram a hruai khawh lo si cun ram a daw si cun review tuah hau oh keimah nih hma kalpi mi a tlamtling kho lo hi teh hruaitu zong hi i thlen non pe kan hau cang lai hi teh ti hi ti hna sile hi hi ram a tei kho lai maw thlen non hi a za cang ko lo maw ti kha mah te kha vun kom chi lo kha vun kan chim bia tuah. Si, na nu hal mi si. Na bia hal mi he ka van kheng kho di ah lo. Le pakhatnak ah AA nih zeirung ah dah MDF lei a van bawmh timi zawn te ka van chim dah lai. Atu hi Matupi Mindat lei zeiruang ah AA nih a van lak, Chimra dah pawl hna zeiruang ah aa tel timi ahcun pakhatnak bik cu hriamnam kan nei lo caah Chimra dah pawl hna khi an tlawm tuk caah hriamnam duh ah mah kha an rak kal. Training an rak kai. Hriamnam pek hna. Mah cu si i AA a thluak ah cungah a ummi cu Palewa ram kilven khawhnak ding caah hin CNA CNF nih ruahlopi hna in aa ka tuk sual ah aa ka chuah sual ah tiah i kilvennak ding caah Palewa ram khi kilvennak ding caah Matupi Mindat i atu i Mara ram tiang a hung phan hi si. Cucu fawite chim ahcun AA a zal bei piak, a rawl chumh piak kha si ko. AA nih Chin ram kilven CNA CNF pawl hna hi an ṭhawng lo, an cak lo kan ti ko zongah AA nih hin zeimawzat caan ahcun bia lal hla in ramri kong in bia i ruahnak ah ralrin piaknak tampi a nei i khua chan cu an ṭihnak zawn te tampi ve ko. Pu Zing Cung hi san a tlai pek tlai lo pek ah AA hmai ahcun pasal ṭha bak si ve. Cun atu ah kan Chin ralkap pawl hna hi mah hi a si tikah biakammi atutan ah Daniel Sakhong zong mu mah ahcun a si zongah atu ah Lian Hmung Sakhong si zongah aho paoh hruaitu tampi an um. Mah nih an timi biakamnak an rak tuahmi tampi a um lai i cucu cu Palewa ram hi ni nikhat cun chuahtak u tiah kan ti. Cun thazaang le lawng hin thazaang i tuk cu a ṭha lai lo caah tiah kilvennak ding caah strategy timi an van suaimi si. Cu ruangah cu zei ruangah dah Chin Brotherhood pawl hna nih AA zei zei ruangah dah an komh khawh hna ti cun an thazaang a der caah mah ka hmailei ah kan herh te ding ti kha si. Mah cu si AA pawl hna nih tutan i a auh hna raltuk raldohnak MDF a auh hna ti cu MDF nih dakaw hriamnam an neih lo caah Dr. Ngun Cung Lian thluak i rawl in an tuahmi thil si le mah kha ralkap a dirh hna le CNA CNF chung sinah i fon ding kha i fon loin Mara ram cu kanmah ti kan kilven lai ti si cu. Mah ruangah anmah te hriamnam an neih lo caah AA sinah aa fon hriamnam a lak duh ah hriamnam a lak tikah AA nih a timi cu sawhsawh in hriamnam pek si lo. AA nih tuanbia kan zoh tikah AA nih Kachin ram ah thisen bak in hriamnam a lakmi si. Cucu AA tu hi AA hriamnam an, an dirhnak le an rak dirhnak hram cu Kachin ram in an rak dirh. AA pawl ha cu zahan nai te dirhmi kum 14 hleinga te lawng kalmi si. Mah i Kachin ram ah ral an tukmi hna Kachin ram ah Kawl ralkap tampi a rak thah hna amah zong ah nunnak pek in meithal an comi cu ve bantuk cu MDF zong nan duh siat si. Mah caah cun an auhmi hna cu an mawh lo. Anmah te nih ral an kan tukpi lai, hriamnak training nan sinah kan cawng lai, ral a herh ahcun kan in tukpi hna lai ti biakamnak a um. Biakamnak um loin hriamthil i pek phung si lo. A chung thil kan thei lomi tampi um lai. Kan thei lomi cu thei lo bak si. Mah ahcun atu ah Chin Brotherhood pawl hna e atu tan i Falam lei zeiruang ah thla an tuk ngam lo timi zawn te kha cu A san an tlaih zong tlaih lo zong ah CNA CNF an um. CNA CNF an um tikah Falam tiang tiang van panh i van kah ding cu an fim ve ko cu. Mah kha an herhmi cu si lem lo. An herhmi si lem lo. AA pawl han nih an herhmi cu Palewa ram kilvengtu khi a si. Palewa ram ah rua le thing vialte AA nih a zuar i hriamthil ah cawknak ah hman. Pakhatnak, Lampan Setuzi business mit in an zoh i mah pawl ha tax an lak i anmah ralkap ca ṭhawnnak si. Ka Palewa khi kanmah Chinram i CNA CNF pawl hna nih hmunhma la kho hna selaw khi phaisa hmuhnak kuat ṭha tuk mi si cu. Aw mah kha si. Mah kha atutan ah a si i Chin Brotherhood pawl hna an thlah sualnak pakhat cu AA kuttang ah um kha atu hi cu a theipar an tep rih lo. Thaizing kip tu le ahcun theipar an tep ve ti ko lai. Van ra u an ti lai le Zakhai ram ah raltuknak nganpi chuak lai i mah ah khan an lu an van liam ve ti ko lai. Kan Chin ram ah Dr. Sorry Pu Zing Cung nih chim kha minung tampi zaruk zasarih an nunnak a liam. Mi Aung Hlaing dohnak ah a liam a liam ve cu minung tam tuk an thi ve cu hriamnam tam tuk an sung ve ka cu. Asile mah ve ahcun an liam ve hau zong cu. Nunnak an pek cu an pek ve hau. Zeiruang ah an an a peih sual cu ko cang te. Tali cung an a peih cang an chuak kho ti lo. Mah kha leiba tampi nei ko lai. Mah kha a sining. Cun atutan ah CBC USA pawl hna phaisa 12 million chungah hin khualtlawnnak a tampi an hloh. Cun atutan i Pakistan lei ah meithal an cawk. Meithal an cawkmi chungah mah kha 5 million kha na ṭha ceu le thang nih chim kha kan pekmi pa a thi ti si a thi ma thi lo kan thei lo. A thi an ti cang ahcun a dih bak. Mah kha a thi an thi ter lo ahcun hal ṭhan u ti a tampi um lai cu. Mah kha strategy thluak thluak an chuah zong si kho an chuah lo zong si kho thei bi bak hlah. Mah ka si le cu lawng si lo. Mah atu ah 12 million ah khan 5 million cu a thi bak. Hriamnam an cawkmi ah khan a thi bak ko cu mu. Mah mipa kha a thi an ti cang ahcun atu ah mah mah kong kha Laipa kuzung nih ka chim ahcun a hrut ah an ka chiah cu. A hrut ah an ka chiah nangmah nih 12 million kong chim law atu hi an ahohmanh chim ngam lo cu. Zeiruang ah chim ngam lo biadik an tanh ngam lo cu. Kha CBCUSA kan pale pawl hna mah in nan tuahmi hi zeitin lam tal in lak than khawhnak um hnga maw tiah zapi tampi nih cucu ti ding si le mah rong ah phaisa tor cheng kan thawh. An va thlau zong ah okay, an thlau lo zong ah okay, okay lawng ti ka cun cucu ral tuk lai donak ah a si. Mah cu okay lawng ti cu a ngah lo. Dohpa a hau. Cucaah cun mah ka ah khan CBC USA kong ah kha cun CBC cu kan pale pawl hna cu an tuah bal lomi thlarau lei rianṭuanmi an si tikah meithal cawknak le an man a palhmi chungah cun palh lakah palh ngan taktak anmah ruangah Chinram vialte kan thazaang a zor dih. Phaisa thawhnak ah cucu keimah ka hmuh ning mu. Cun atu ah Chinland Council kong na ka halmi ah Chinland Council kong ah cun kei cu ka rak ti. Ka timi zawn te ah ka van kir ṭhan lai i zapi tampi nih rak ai law thong hi le kum 20 kum khat vaurawng a au hlan ah kei cu news a chim cang mi si. Ka rak timi cu na thei ko lai na chinchiah le chinchiah lo. Chinram cungah khan meithal kahnak vanlawng kahnak tlang thuan pipi ah kan rak chiah hna ahcun Chin ralkap nih hin Mi Aung Hlaing ralkap hi a rak kham khawh lai ka ti. Mah khan na rak thei bal maw? Ka thei ka thei. Mah mah ruang ah khan vaurawng atu au mi pawl han khi mah kha an thei i an lung a chuak i meithal cawknak ah phai ti khin an rak kalmi khi si. Laipa kuzung nih ka rak timi cu vanlawng kahnak kan chiah a hau Chinram kilvennak ding caah cun vawlei hin cun catpipi an kal kho lai lo ti kha ka rak ti. Kha ka chim duhmi cu ah cu ka ti ṭhanmi cu Varawng kha tlawmpal an van kal. An van kal ah ka timi cu kha varawng a kal ning hi aa palh hi. Ai palh. Zeiruangah ai palh ka ti si ahcun atu ah Chinram cungah Chin Army, Chin Federal Army a dir te lai. Chin Federal Army a dir te lai. Cu caah cun one budget in a kal hau. One budget a kal hau i Chinram lei ah CNA, CNF nih budget a tlaitu phu an ser a hau i US ram lei ah budget a tlaitu phu an ser. Mah hna pahnih kha hmunkhat te an ṭangṭi lai i phaisa a tlau lai lo. Hriamthil zong an cawk tikah a tlamtling lai. Cucaah cu Kawlram lei CNA CNF pawl hna nih hin budget a tlaitu dingah phu dirh hna selaw cucu committee in dirh hna selaw Chinland government kan van ti ko lai. Mah kha dirh hna seh. US lei ram lei ah barong tim hin si lo khin US ram chungah phaisa a thawhmi hi phu khat dirh hna seh. Mah hna pawl kha join tuah hna selaw mah ti khin kan kal ahcun hmailei ah zeidah chuak lai i ṭhencheunak sung ah lo kha maka hmun ah kan timi cu hmailei ah cun peng le tlang in khua in ralkap an chuak te lai. Mah an chuah lai hna hin kan kilven hna a hau i CNA CNF kuttang ah ralkap phu pakhat ah an dir a hau ti ka rak ti. Mah kha ka rak chimmi kha kei cu mah ka chim tikah phaisa a tlau te lai, a rawk te lai. Cun kan ralkap pawl hna hi CNA CNF pawl hna CDF ti hi ka rak thiam lo. Chinland uh, Chinland Defense Force tiah ka ti. Chinland Defense Force caah hin CNA hi i fontom in mah cun ralkap ralkap pakhat lawng kan tei lai. Cu ralkap cu CNA kuttang ah ummi si lai i budget pakhat ah a kal a hau ti kha ka rak chim. Sinain an van dir taktak tikah cun Atu ah zeirung ah dah kan buai bik? Zeirung ah dah one comment tang ah kan kal kho lo ti si ahcun Vaurawng nih Vaurawng hi aa palh ka ti nak si lo. Vaurawng nih CDF khatalei an dir, khatalei thazaang pek, khatalei an dir thazaang pek, he a pek hna i anmah te an van dir cu an van dir cu an a ṭhen cheu ti i mah kha a phi chuak. Mah kha phi chuak si ko. Mah kha plane kha kei cu ka rak chim dih cang. Thantlang a rawh lai zong ka rak chim. Thantlang hi au nan chuahtak lo si ahcun Thantlang a rawk lai lo. Thantlang nan chuahtak si ahcun kharop ah ai cang lai i kum 60 le kum nga tarnu tarpa nih Thantlang nan panh kho ti lo ti cu ka rak chim. Cucaah cun kei cu Chinland ralkap tuknak ah atu ah na ka chim na ka halmi a phi ka van leh lai i zeirung ah dah ral kan tukmi tuk thlor ah kan tuk. Atu tiang zong ka ti peng. Kan ral tuk ning hi a dik lo. Atutan ah Chinland Council, Chinland Government an dirh si cun mah nih hin atutan ah budget tam tuk an nei cang i atu ah phaisa phaisa an ti peng. Ka atu ah Hakha Hakha caah cu vial, Thantlang ca cu vial, Zophei ca cu vial, cu tikhin Chinland Council nih tlei in budget a suaipiak hna i zengkuan cawknak caah a pe duh hna lo cu. Mah a pek hna lo caah cun anmah tlang aunak sawsawh men lawng cu ngah ti lo cu. Mah ruangah cun atu hi atu hmanh si lo an tha a ba thluahmah lai hma lai i pakhat hnu pakhat an na din thluahmah te lai. Zei ruangah dah din lai? CNA CNF pawl hna nih tlaihkhip peng kha an duh hna. Cun CDF pawl hna nih anmah te dir peng kha an duh ve. Mah tikah an hmuh khawh an hmuh kheng kho lo. Cucaah cun ral an tuk tik zongah tahchunhnak ah atu ah Thantlang ah ral tuk ding si. Kha Chinland Council nih a auh hna a si ahcun ralkap caah zengkuan tingkhat zeng kuan lawngte tingkhat a chuah ti hna kha hmang u meithal a bawmh hna lai. Mah kha si. Atu ah CNA CNF vector camp ah meithal chiah ralkap tampi um man nei lo cu. Man neimi cu atu ka ti bantuk hin phaisa kha funtom in mah cu raltuknak ah funtom hna i cucu cun tlangtlak ah khan duhsah duhsah te tlangtlak i mah cun funtom ni ka si. Cuti lo si ahcun atu ning kan kal ko rih a si ahcun kan kan remh ṭhan lo ahcun kei cu a har ngai in ka theih. Zeiruangah ral kan tuk tikah zeiruang kan tei kho lo. Mah kan tei kholonak a ruang bik pakhat cu ka mah atutan ah Hakha CDF, Zophei CDF anmah an zengkuan na ko an na thawh cu. A min ahcun CNA, Chinland Council ti hna an tuk tikah amah zengkuan na ko an thawh cu phaisa nih an pe duh fawn lo cu. Ka varong nih tlang aumi chungah Zophei timit tita i kahdohnak ah phaisa ting hnih reng lo chuak an ti ma zeizat dah chuak kan thei lo thong song thong nga ti lawng pek ko hna cu mu. Om bantuk cu a dik lo cu. Ka a sau tuk hi. Ka lawm ka lawm. Mah bia kha si le ka lawm ka lawm. E mah kha kan hal duhmi si kan ral donak hi timmi kan nei lo kan nei lo strategy kan nei lo ah cu tu thlok tuk ral do in do thlo dok i zei kan ti la cheukhat cu saṭal in ral donak kha va doter in tlang aunak zeidah ka no le ka tukter hna lai zeitik ah dah tlang aunak ah tel phaisa in kan pek lai ti kha an bawh cang. Ral teinak in cun tlang au lei khan focus deuh cang. Si si si. Mah rung ah khan mah kha ka hal duhmi si. Bu keden tua zakhat cawk dingmi ah taw som 60 hrawng an cawk le 40 kha zal chungah an i khum. Mah caah cun atu zong khi ka timi cu a donghnak lei ah vun chim ka duhmi cu media nih hin CDF Sporting Committee vialte ngeithlir hna hau. Ram a ṭha tikah zei bantuk minung dah an i chuah dih? Zei bantuk minung dah an i chuah dih? Thisen tampi luan cang kan, kan miphun caah kan ralkap hna. Atu khi India bang ah zeizat dah an, an rawn lai kan thei hna lo. Kongtang ah zeizat dah a um lai kan thei rih lo. Media nih nei niam te nei hau, ngai hau. CBDC USA Sporting Committee datha velo zong nih khan nizan a chimmi kha ama ca aa tel lo le ral tha te chim cu. Zia rung ah CDF Sporting Committee panung pathum te thiding sa sin din poe kan tuah hau. Turkey ram i million sawma cu um rih seh. Kha Indiana rifle thongkhat an cawkmi khuakan an zuar atu tiang um lo cu. Rifle thongkhat nan thei ve ko si lo mei kan cawk an timi kha. Thei ko, thei ko. Ha, khoi kan um. Tring sa sin puai an tuah hau. Anmah a tharmi nih khan ṭawn la hna hlah seh. A ṭhingmi mah lio ka ṭhingmi nih an i tel dih kha aho dah si kan thei dih hna vaurawng ah. Ziah vaurawng tu nan chuak an chuak ngam ti lo cu. Mah CDF Sporting Committee minung pathum lu bang ka mu. Tu pakhat an i la ngam ti lo cu. Puantang an i khuh dih le zeitin an um ka thei ve lo. Ne niam te media nih an zoh hna hau. Zeiruang atu lawng lawng hin si lai lo vawlei nung chung kan ral do na a di ti ka zeitin dah thil an um an background zeitin dah nei niam te zau hau. Cucaah kan ral donak hi mah rong hi a si rua ti ka ruah i cucaah mah ka halmi si. Cucaah van ralkap lei hi van ral lei hi kan chambau ee ti ṭung. A tanglei nawtter lengmang cunglei kan phawm kan thi a zehe dak an lo ti ahcun ui hruk in dai ula a se san se lengmang hna lai cu dai dai ding si lo cu. Cunglei ah kan ṭhuat lengmang le atu Victoria kan tiang hmanh phan te la. Kan pawfa cu pawfa si din hau, lufa cu lufa si ding hau. Vanlawng kahnak kan herh a si ahcun ser zong sertu kan engineering nih research rak kan tuahpiak tuah hna selaw cawknak ding um lo ahcun mah tein sobul i lek in le meihol i la in ser khomi si ahcun phaisa US lei hi an ui lo hi aw. Cucaah vanlawng kahnak um lo i vanlawng nih a kan phong e William nih ca a ṭialnak cu khuaram pangka hung chuak cang pangka hung chuak cang ti cang le kha pangka hung chuak bobo niam te hman kan kah kho lo cu a khu lawng kan khuter kho lio cu mi online cu zeiti hman kan rel ti lo cu. Cucaah kan Laimi tampi an thi cang. Mah caah cu timmi kan nei hau. Timmi lo ahcun Hakha CDF zong hi kan ba tuk kan i din lai an timi hi tuk thlo i tuk, do thlo i do. Ka lei khi le Chinland cozah nih kan bawm hna lai ti zong um lo. Mah khu ke te Hakha CDF nih phaisan a neimi le kun a zen aa zami ra thawh, Zophei nih ra thaw rih. Mu Thantlang nih thaw rih. Mah tik an nin din hmumi te kha Laipa ka zumh chim bantuk khan an ni te i an i rawnmi te a dih hnu ahcun cunglei i support tu um lo hnu ah kha cun a di mi si caah mah ca cu an ngol mi si. Cucaah kan ral donak hi khua fakpi kan ruat hau ee ti kha a donghnak va chim ka duhmi si ka lawm ngai te. Si. Na chimmi zawn te ah khan van pe ka duhmi cu zei ruang ah dah Thantlang kan lak kho lo timi te point pakhat te kan chim lai. Kan lak khawhnak ding caah cun Thantlang CDF an zengkuan le Zophei CDF an zengkuan, mah cun Hakha CDF an zengkuan, CNA Tawngpal te an zengkuan ti lawng nih kha a tei kho lo. Zeiruangah phaisa tampi nan kuatmi hna zengkuan an cawkmi kha mah kha Zophei sinah zenthong tingkhat pe hna seh. Hakha sinah tingkhat pe hna seh, Thantlang sinah pe hna seh. Mah cun atu Thantlang kan ti tikah atu i Bualpeng lei vialte khan a tel dih. Lautu lei zong kha atu ah na tel ve dih. Ka chim duhmi cu mah i CDF a dirmi pawl hna kha zen thong kha pe hna selaw an herhmi zenkuan ti le rawl pe hna selaw do hna seh Thantlang chikkhat te an tei lai. Tu cu an tei lonak ruang pakhat cu Vaurawng team le Chinland Council club in an thawhmi vialte mah cu CNA CNF nih palen caah an chiah dih i anmah raltuknak an hmanmi cu peng le tlang te an aumi zan khat te ah zanga zaruk te zali zathum te an hmuhmi zengkuan an a cawk chommi te lawng cu zeitin dah tei khawh lai nga lo te. Cucaah cun ka darawn cawknak an ti atu tiang ah darawn pasarih thlan nei mangbang za si cung. Si ko lo ma? Ka vun chim tikah vanlawng nih vanlawng kahnak ti le atu cu aa hmang kho lo ti si le poi ngai mi si. Mah ka si le ka bantuk ka vun chim lengmang cu a ṭha lo. Kha tu cu a donghnak bik van phihnak ka tawite van chim law. Ok, ka law na ka pek ṭhan caah keimah ka hngal bik, ka thiam bik ka tinak si loin atutan i a kan zohmi vialte Comment zong ka rel lo i a chiami zong a kan chimmi zong nan um lai, kan timi zong a ṭhami zong kan timi um lai. Kan ral donak hi ṭha seh hitin deu siseh ti i kan duh ruangah dakaw kan lung um bia hi kan chim sawmi si ti kha pakhatnak chim ka duhmi si. Cun a pahnihnak ah vun chim ka duhmi cu Vau rong lawng si lo Chinland zei kan ti lai Chinland Club lei i Chinlung Media nan si zong ah lawng nan si lo. Zophei Thantlang Lautu CDF upa nan phaisa hmu na te ah tlang aunak ah CDF upa sawm ti hlah u law ṭha. Cun keimah cu tlang hman ta au ti hlah u law a ṭha ti ka ruat. I kannih Zophei hi tlang an au le zarh khat ah voi khat lengmang an au a khua khua in nga a khua khua zong a hau lo ka ti mi si. Bada bia eh khabung atu tan cu khabung ton kan voi khat an kan tuah piak mi a ṭha ngai thil ṭha si ngai ka ti mi cu CNA lei a ummi nih biathli thuk kan i chim hna lai kan i ton hna lai a kan ti le Chinland Khalat lei nih a kan tawlrel pi le a khua in khua baruahnak ah zungling an thlah. Mah ka cu kan lut cio di le life an thla lo life phi si bia kan i rua ko. Nan duhmi paoh hal u law nan duhmi paoh chim u ti si. Oma bantuk ah khan tlang au ti lo in a khua khua te khin mah te zung in tuah u mah ka te ah khan phaisa tho ko usih. Laipa ka zum nih a chim bantuk ka le hi nan au hna tikah kan zen thong kuan die mah ca die nan ti tikah ralkap le thong ve pe mi si. Pakhat. Mah te kha kan i ralring hau. Mah te a khua khua te tu i zum i thla in live tu thla lo in tu u si lama ka ṭha cem e tikah a pakhat ah chim ka duh. A pahnihnak ah uico bang ka bawhnak sport a ṭam ti bantuk in Pu Zing Cung nih a chim le ama lila nih a ei ṭhan ti dawk a si. Kan ral tuk na hi ee ramleng le ummi nih ee ra chim hlah u law e e e mah cu e cu kha bang in ti na hmu ko lo mei lo mei a chimmi kha Pu Zing Cung nih na hmu ko lai a chim a hman ngai a kut tang i Solomon le Pu Ṭhe Li nih an phopian ṭhan. Mah te khi bia a chim hnu ah khi cun a kuttang a ummi hna kha a control hna ding si. Chim ti hlah u ti ding hna si cu. Tupu zin a lang lo caw. Asinate amah nih a chimmi bia kha dakaw a nau le nen phopian ṭhan cu. Phaisa hmu duh vau rong le le an som na le an tau cu. Maka phi hna ding si cu. Ei na pe ma te pe sport ṭam ṭhan cu. Amah nih pe phopian ṭhan cu. Maka umzia nei lomi si. Cucaah zeikhawm siah kan ral tuk hna, kan ral do hna le hi cu ee information hi kan phi khawh chung in kan phi hau. A thimi hna kan thei hna kan lungfak. Kan i siang lo ee zei an Facebook tiang kan tar hna ti ah khan ralkap nih a thimi lungwal kan thei lo cu kan i le online social media a vun kai tikah cun ee kan tha ngai ko hna hi teh ve lo kan an tha kha thau chinchin cang cu. Cucaah mah ka le te information hi CDF CNA nih nan phih si ahcun a lenglei hohmanh nih kan i la piak kho hna lai lo. Nan nin ko nan thla dah ruangah a lenglei nih kan i theimi hna si. Cucaah nan nih i control dih ta u law ram lenglei lungvar kan pu hlah u law Pu Zing Cung zong kha thei seh law nan nau le le CDF kutang i kha rak control dih ta hna lo u law mah hnu ah cun ramleng lei hi rak kan pu te selaw ka duh ngai te ti kha pahnihnak vun chim ka duh. Cun a pathumnak donghnak le chim ka duhmi cu tlangau zong hi kaa tim ti lomi hi dakaw a si. Atu ning tein ral kan tuk ahcun kum hra a rau rih lai. Donald Trump a tling ahcun e kan ram hi Min Aung Hlaing nih e una a chia nai sai aa seng lo. Donald Trump cu US caah president ṭuan dingmi si. Kawlram caah president ṭuan lo. Atu Joe Biden khi tlawmpal te ASEAN lak deuh khi Kawlram caah bawmhnak tiang kan pek khi Joe Biden khi Donald Trump cu ani a ram cu ani bawi va poina seh ka seng lo ti lai ka thei lo ti lai. Ani cu US number one. Kawlram cu fa tuk rih. Amah na i Kawlram na harsa na tongmi tam le che an um. Cucaah Laimi nih khin Donald Trump a chuak ahcun kan Kawlram dothlennak zong a ṭha lai naisai a seng lo. Donald Trump le Kawlram dothlennak aa thlennak ding aa naisai lo. Cucaah Laimi nih mah kha i rin hlah u. Cun dothlennak kong he di pawl he ar pawl he ti i kan au tuk zongah khin kanmah le um bia cu van chim cio ko hna usih law Laimi hi million hnih hmanh kan tling hnga maw? State in vote a neimi si caah kan zapi te total in US ram hi pine sawma pine sawma US ram hi si tikah mah le pine cio vote a nei tikah kan zapi te komkhum i i funtom in kan me khi si selaw Laimi cu a kan i chim zong kan i ti zong ah khan pakhat ka va sawm lai democracy lei ṭang tuah nangmah democracy ṭang tuah ti kan va sawm hna zong ah khin a zia a um deuh. Asinate state state in vote a neimi si caah khan fa tuk i la lo in na duh na duh duh lo zong Indian na he cu Laimi kan tam cem na si. Joe Biden le atu ma va thla va kal nan zapi te va va som le Joe Biden le ka va thla dih u Donald Trump state si le a du du lo zong a tling chin chin ding si. A ruang cu state state in vote a neimi si caah khan mah kha Laimi Laitlang lei ummi zong si zongah ka le hmun dang i US zei kan ti lai zei kan ti lai state dangdang a ummi zong nih khin fa tu ka la hlah u cun minung pakhat biadabia agent a hmanmi zong si ka le hin Chan Si Bawi le Laipa ka zong an ti lio kha ka le hi kan unu Mang Hneng nih khan Titlak titlak aa thlak ve le a hlan te ah kha aa thlak ahcun ka theithiam. Chan sibawi ka chungkhat an si le i kan kan Laimi a kan daw le zei zei te a van hnorsuan ah a biaki te kan hnorsuan le mah bantuk ka ti ding si lo. Minung pakhat minung pakhat pakhat politic kong ah cun i deng ko na dei ti in fa tuk in khi saloro chan i bawmh ti bantuk ve lo ti bantuk kha i ti ding si lo. Pa nu le nu cu nu cu nan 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 si ahcun tuzan hi nan si ahcun thla hnih thla thum chung an run hna. Pa cu kan si lo. Atu zan hmanh kan thi kan i chuah le thaizing aa ngaithiam mi minung an si lai pa le pa cu. Cucaah mah bantuk ah khan aho paoh ka online pasana te van ti ah ca va kuan si online tiang ah khin i ti tuk lo i kan i lai lim lai nih i daw hna usih. Ramleng le ummi cun ramchung ummi zong fingkhur te um u law atu hi cu wifi khuate le zong a ngami zong nan tam dih cang le wifi zong na ngei dih cang. Thawngpang he tu tu ngei u law atu hi Thantlang CDF a van phau timi vialte le velo vialte a van phauh kho dih. Thantlang ah ralkap 150 hrawng an phan cang hnu ahcun ruahlo pi in khuate lei zong a nawr khomi a si caah khan Thantlang khuate lei siseh, Victoria khem lei siseh, ralring tein um u law mah ti kha biaca kan duh hna le lungrual in kan um lo i Chimbara ta nih zong par thlai thlai maka le Chinland Council nih zong par thlai thlai kan ni tein kan i ṭhenṭhek te cu kan ral lonak hi kan tei lai lo. Atu zong Falam atu an i kap cuahmah, atu an thok ve cang i zeidah an law ka thei rih lo tikah an ong ming le ong ming lo ka thei rih lo. Cucaah atu ning te kan kal cu kan ral lo na hi kum hra zong a rau khomi si caah Lai lei ummi vialte lo tua zong tua cang u. Lam ram dang lei hi bawmnak lawng hi bawh peng hlah u. Kan ral donak hi a fa tuk rin a saupi can sau aa awk ding a si cang caah zei kan ti lai, thathu bantukin lo thlo duh lo ramdang le fale to lawng te kha i tim lo tein mah te lo tua pah. Tu cu tawre zong cim a si, a dangdang a tam tuk. Mah tik a si tiah khan mah le kukai ngeimi te khi cu rai te sumrem u la si lo phaisa zong hi semrel te hman u si. Cun thawngpang zong atu tu ngai u si law di dai ngai lengmang u si law atu cu Thantlang le khuate le zong a nor khomi si ca ralring te um hna u si law ti kha a dong na van chim ka duhmi si ka lawm ngai. Si, na thank you. Super thanks si na bia chim sau. Nang anem te anem te mi thi na thong ngai te cho. Di party cu atu hi US ram state Indiana a pin le ah khan hmun pakhat kan khor piak hna lai maka kha hmun kate kan chiah hna lai kan ti le maka cun zeilo ah khuaboi khuaboi na cu ve te lai ka siseh tuzan bia kan ruahnak rak ngai tu dila cungah lawmnak tampi ka nei. Tu hi Israel nih Israel nih Iran a kah hmun base tampi a kah. Mah pawl cu news kan chim ṭhan te lai thaizing ah. Cu lawng si lo tu US election an kalpi cio mah lio si i swing state timi seven state ah Donald Trump nih teinak a co a co tu hi hmai hroi cuahmah. 2024 cu ruahchannak pakhat um ti lo di party caah cun tuning te han vote early vote an kalpi cang i Trump nih hmai van hruai cuahmah. Tu si i tu ah Republican Party pawl hna kan zong D party kan zong ah tutan i thimnak cu D party nih House Senate le President a pathum in a tlaih lai ti khi zapi tampi nih ka theihmi si ko. Tuzan bia kan ruahmi cu cu vial cu kan ngol hna lai i nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka nei. Kan tong ṭhan.